Anois, focal faoi chúrsaí fós atá le teacht anseo ar GAA Beo tráthnóna. An chéad radharc eile againn tar éis dúinn críochnú anseo i bPáirc Esler ná Dún na nGall ag imirt in aghaidh Corcaigh, an cluiche sin ag tarlú tráthnóna inniu freisin. Agus ansan, súil á chaitheamh siar againn ar choimhlint na hoíche aréir idir Laois agus Bleá Cliath. Ana-thaispeántas ag muintir Bhleá Cliath sa cheann sin. So, fanaigí linn dóibhsan. Now, Dé Domhnaigh seo chugainn, beimidne ag teacht beo ó Pháirc an Chrócaigh agus babhta dúbalta, peil agus iomáint. Iomáint ar dtús le Bleá Cliath agus Corcaigh le chéile. Peil ansan, an cheathrú bhabhta agus Bleá Cliath agus Ard Mhacha sa choimhlint le chéile. Tá fáilte romhaibh ar ais mar sin. Ní fada uainn anois go mbeidh na himreoirí amuigh, 15 nóiméad nó mar sin go dtí go gcuirfear tús leis an imirt. Is beag gradam, gan dabht, a thugtar amach ag an am seo den bhliain, ar sheachtain ina raibh go leor gradam á thabhairt amach ceart go leor i gcuid eile den domhan. Ní raibh ann ach tús mhí Feabhra, ach ba dheas bua Chiarraí ar Bhleá Cliath mar sin féin le sraith na bliana seo a thosaí. Ach tuigeann an bainisteoir gur beag gradam a thugtar amach an t-am seo den mbliain is go mbeidh coimhlintí níos crua amach anseo rompu. Agus mar a tharlaíonn go minic sa tsraith, an chéad lá eile, bhí Ciarraí lagbhríoch in aghaidh Ard Mhacha is d'íocadar as. Tuilleadh taispeántaisí den gcineál seo ní ghlacfaidh duine ar bith leo, Jack O'Connor féin san áireamh. Chuir an Dún iad féin tús maith lena bhfeachtas siúd, cé go raibh bearna ba lú idir iad féin agus Dún na nGall an chéad oíche. Dhá bhliain ó shin bhíodar i gcluiche ceannais na hÉireann is nár bhreá leo filleadh. Ach fuaireadar leigheasadh ón bhfoireann a bhuaigh orthu an lá úd, Corcaigh, ina gcluiche deireanach. Agus deireadh curtha leis an aisling go fóill. 13 chúilín chun deiridh a chríochnaigh siad i mbabhta 2. Iad siúd féin cáinte an lá deireanach. Inniu, lá nua agus deis eile ag chaon fhoireann. Are you expecting a, a pumped up performance? Are you looking for a win today primarily, or are you looking for an improvement in performance? Both if we can. The Downs wins over Kerry are mostly in the championship, and our league form against them certainly wouldn't be that good. We don't play them that often, which is maybe from a results point of view might be good over the years. But look, they're going to be a tough team to beat, and the team they have out, they're going to ask serious questions of us. And Kerry themselves, I suppose, will be hurting after their own performance. So are you expecting them to be really focused and really, I suppose, conscious of having to take away 2 points today? Well, Armagh give them a bit of a wake-up call, and they'll probably be they're looking for a response from their team today, and we're going to be on the end of that. But hopefully we can respond too. I know you're carrying one or two knocks coming into the game. Liam Doyle maybe starting, maybe not. Yeah, well, Doyle's going to have a fitness test here in the next half an hour or so. If not, we're just going to have to rejig the team. Jack, bhí tú féin cáinteach tar éis an taispeántas an lá deireanach in aghaidh Ard Mhacha, bhfuil tú ag súil le feabhas mór inniu? Well, tá, bhíomar go léir díomách tar éis an taispeántas sin a bhí is dócha, mar bhíomar go maith an chéad oíche i gcoinne Bhleá Cliath, an oíche dheireanach. Is dócha nach raibh an meon i gceart thar aon rud eile, agus tá súil agam anois leis an méid traenála atá déanta againn i rith an tréimhse sin go mbeimid níos fearr inniu. Darran O'Sullivan imithe i rith na seachtaine, ní bheidh sé ar fáil inniu, buille mór é sin? Sea, buille mór. Fuair sé sórt buille sa cheann i rith na seachtaine ag traenáil agus níl sé tagtha chuige féin go fóill, so tá Barry John Ó Catháin tar éis teacht isteach ansin. Ag léamh na páipéirí i gCiarraí i rith na seachtaine, go leor cainte faoi ról Kieran Donaghy sa bhfoireann i mbliana. Roinnt daoine nach bhfuil 100% sásta lena thaispeántaisí ar imeall na cearnóige. Bhfuil seans ann go dtosóidh sé amuigh ar an gcliathán inniu, Jack? Well, is dócha gurb é an rud is atá ann ná níl sé chomh aclaí is ba chóir dó a bheith. Is dócha bhí sé ar cúpla babhta laethanta saoire ansin leis an foireann san Astráil agus bhí sé i Nua Eabhrac agus áiteanna mar sin. So tá roinnt mhaith traenála déanta aige anois le 3 seachtainí anuas agus tá sílimid go mbeidh taispeántas níos fearr aige inniu. Tá's agam sa chluiche dúshláin a d'imir sibh in aghaidh Chill Dara, thug sibh Déaglán Ó Súilleabháin isteach imir sé ar imeall na cearnóige. An bhfeiceann tú é sin mar b'fhéidir an ról a bheidh aige i mbliana? Bhuel, n'fheadar, n'fheadar. Do you know, is féidir le Déaglán imirt ann. Bhí, nuair a bhí sé óg is, is ann a bhí, bhí sé ag imirt i gcónaí ach eh, you know, is féidir le, leis dul isteach ann, níl aon dabht faoi sin. Ar deireadh, Jack, taispeántas mór ag teastáil uaibh tráthnóna. Maidir leis an tsraith i gcoitinne, an bhfuil sé mar cheann des na dúshláin go dteastaíonn ó Chiarraí bheith ag buachaint an tsraithchomórtas i mbliana? Bhuel, níl sé sin mar sprioc againn i ndáiríre, a Mhichíl. Is dócha gurb é an rud is mó atá le fáil againn as ná má fhaighimid cúpla peileadóirí nua agus sílim go bhfuil go bhfuil cúpla leaids cosúil le Brian Maguire agus James Donoghue agus you know daoine anois inniu tá tá leaid eile Patrick Curtin tar éis teacht isteach agus An rud is mó atá uainn ná chun an painéal a láidriú mar b'fhéidir anuraidh nach raibh an painéal chomh láidir is ba chóir dó a bheith. Tá sé sin ana-shuimiúil, Jarlath. Jack O'Connor, b'fhéidir den gcéad uair ag admháil nach é an tsraith a bhuachaint ceann de na spriocanna atá aige i mbliana. An bhfuil sé sin ag admháil na seanfhondúirí atá aige? Níl siad maith go leor a thuilleadh. Tá an aois b'fhéidir ar an taobh mícheart agus caithfidh siad na leaids nua seo a fhorbairt agus a thabhairt tríd i mbliana. Bhuel, níl aon amhras go bhfuil sé ag iarraidh an, you know, an fhoireann a chothromú idir seanfhondúirí agus daoine úra anseo. Má amharcann tú ar leithéidí Patrick Curtin atá díreach i ndiaidh theacht isteach, bhí seisean ina mhuinneoir den scoith agus ansin ghortaigh sé a chruciate agus tá sé ag tabhairt seans dó. Tá Billy Joe Keane ar ais anseo inniu mar gheall ar an ngortú in áit Darran O'Sullivan. Ach an bhfuil fhios agat, tá sé ceart go leor sin a rá ach tá sé chun a bheith iontach furast do Chiarraí fáil isteach go dtí cluiche leathcheannais mar gheall ar an ceathrar is fearr ag deireadh na sraithe agus is dóiche go mbeidh sé ann. So níl aon amhras go mbeidh siad i bPáirc an Chrócaigh ag deireadh na sraithe. Chomh maith leis sin, iadsan an fhoireann is mó you know atá díreach i ndiaidh an tsraith a bhaint. Tá 19 gcinn bainte acu so i gcónaí tá sé ina traidisiún daofa an tsraith a bhaint cosúil leis an chluiche ceannais craoibhe. Maidir leis an Dún, Conall, an bhfuil ceist éigin go bhfuil míshuaimhneas sa champa Maidir le James McCartan féin agus b'fhéidir roinnt des na himreoirí nach bhfuil ar a sásamh, b'fhéidir, mar a bhí le cúpla bliain anuas. Bhuel, tá an ceart agat, tá an-chuid ráflaí ag dul thart go bhfuil míshuaimhneas ann sa champa agus is dóiche gur thosaigh sé sin nuair a fuair siad réitithe de Paddy Tally agus nuair a tháinig Aidan O'Rourke isteach agus bhí cuid de na himreoirí míshásta fán sin Cén agus, fáth? bhuel, go raibh siad sásta leis an traenáil a bhí ar siúl acu, bhí siad sásta leis an dóigh a raibh siad ag feidhmiú agus an dul chun cinn a bhí déanta acu agus is dóigh nach raibh siad ag iarraidh an ceangal sin a bhriseadh. Agus is léir go raibh an-chaidreamh idir Paddy Tally agus cuid de na himreoirí sin ó na laetha a bhí acu i gColáiste Mhuire agus ar an ollscoil agus go raibh siad míshásta leis sin. Ach chomh maith leis sin, tá easaontas ann maidir leis an dóigh nach bhfuil cumarsáid mar is ceart ag dul ar aghaidh idir na himreoirí. Chonaic muid cúpla seachtain ó shin Ambrose agus gurbh éigean dó fanacht sa bhaile agus é ag an bhus, réidh le dul go Corcaigh, sílim an cluiche a bhí ann, agus gur dúradh leis nach raibh spás ann dó sa bhus agus gurbh éigean dó carr a fháil le tiomáint 'na bhaile. So tá easaontas ann. Jarlath, do léamh go tapaidh ar sin? Yeah, tá muintir an Dúin iontach bródúil as an dóigh a n-imríonn siad peil agus nuair a amharcann tú you know i rith na nóchaidí ansin nuair a bhí Ard Mhacha agus Tír Eoghain ag dul chun tosaigh agus ag buachaint cluiche ceannais na hÉireann leis an meon cosantach i gcónaí dúirt siad no seasann muidinne an fhód leis an dóigh a n-imríonn peil ionsaitheach, cruthaitheach agus sílim go bhfuil imní ar mhuintir an Dúin anois go bhfuil Aidan O'Rourke b'fhéidir ag dul meon cosantach a thabhairt isteach go dtí an stíl imeartha atá acu. Ok, cífimid é sin tráthnóna. Seans níos fearr chun a gcumas léirithe a léiriú. Níl slí níos fearr ná a dhéanamh ná in aghaidh Chiarraí. Briseadh le tógaint, tús na himeartha díreach ina dhiaidh. Fanaigí linn. Táimidne ag teacht chugaibh ó Pháirc Esler in Iúr Chinn Trá le babhta 3 den tsraithchomórtas. Buille déanach faighte ins an warm-up ag Dan, Daniel McCartan ansan so cífimid linn an mbeidh seisean fiteáilte go leor le himirt anso tráthnóna. Ach tá cúpla athrú de réir mar a thuigimid agus gheobhaimid amach fúthusan anois le Brian Tyers. Sea, go deimhin, tar éis an teip tubaisteach i gcoinne Chorcaí ní haon ionadh go bhfuil na hathruithe san déanta. Tá Conor Garvey thar n-ais in áit Keith Quinn agus athrú déanach is ea uimhir 17 Aidan Brannigan a bheith istigh in áit Liam Doyle, fear gur cuireadh triail phointeachta air ní rófhada ó shin. Beirt nua i mbliana is ea Eoin Costello agus Damien Turley sna cúlaithe. Beidh Costello, nó Turley ba cheart dom a rá, ag faire Paul Galvin tráthnóna. Tá Colm King tugtha isteach i lár na páirce in áit Aidan Brannigan agus i measc na dtosaithe sé Aidan Carr a bhí le tosnú an t-athrú is déanaí. Tá Anton McArdle istigh ina áit sin. Na an cúigear eile thosnaíodar go léir i gcoinne Chorcaí sa chraobh an bhliain seo caite. Beidh coimhlint Bhenny Coulter le Marc Ó Sé gan dabht ana-shuimiúil agus sé Conor McGinn in áit Ger McCartan an t-athrú eile déanta sna tosaithe inniu. Cic ceart sa tóin do Chiarraí ab ea a mbua, a gcailliúint i gcoinne Ard Mhacha sa chluiche deireanach gan dabht. Ach níl Jack O'Connor imithe thar fóir leis na hathruithe. Tá Daniel Bohane tugtha isteach mar lánchúlaí inniu, leathchúlaí is ea é sin de ghnáth, is tá Peter Crowley ó Fhánaithe na Leamhan istigh in áit Thomáis Uí Shé. Tá na roghanna i lár na páirce tearc go maith ó gortaíodh David Moran, Anthony Maher agus Brian Sheehan a bheidh ansan. Declan O'Sullivan thar n-ais inniu ach Darran O'Sullivan gortaithe, mar sin beidh Barry John Keane istigh ina áit sin. Beirt ógánach inniu leis acu inniu, James O'Donoghue ón Léigiún agus Patrick Curtin ó Mhaigh Mheáin atá ag tosnú cluiche sraithe don gcéad uair riamh tráthnóna. Mar sin gach éinne ina cheart geall leis, lá breá ach fuar anso agus Amhrán na bhFiann ar dtúis. Anocht aim sa bharr na bhfuil le gan ar gael gan bhais nó saol le gan a scréach faoi leabhar na bhfíréan. Seo libh ceannaigh amhrán na bhFiann. Ciara Kennedy mar sin le hamhrán na bhFiann. Slua maith bailithe isteach anseo ar Pháirc Esler. Gaoth láidir ag séideadh ó thaobh na láimhe deise sa chéad leath seo agus réiteoir inniu fear Uíbh Fhailí, Damien Brazel nó Brazil. Agus atmaisféar maith anseo ar Pháirc Esler. Jack O'Connor agus James McCartan, an bheirt acu ag súil go mór leis na pointí sraithe. Kieran Donaghy, sé siúd captaen Chiarraí inniu agus Danny Hughes ina chaptaen ar chontae an Dúin. Ok, an-fhear ar fad roimh go gcuirfear tús leis an imirt. Jarlath, conas a raghaidh an ceann seo? Sílimse go mbeidh an bua inniu ag Ciarraí. Agus chugatsa, Conall? Mar an gcéanna le Mar an gcéanna. Ok, cífimid linn Conall ag dul suas dtí Moscó. Ar ais chugatsa arís, a Bhriain. Sea, go raibh maith agaibh. Bhuel, beidh Ciarraí, mar a chíonn sibh, ag imirt le cóir na gaoithe, nó bhfuil siad tar éis athrú go deimhin féin i gcoinne chóir na gaoithe sa chéad leath seo agus dhá fhoireann go bhfuil, b'fhéidir, rud éigin le cruthú anseo acu tráthnóna. Tá an chaid caite isteach, faighte ag Benny Coulter, seolta isteach íseal aige siúd. Marc Ó Sé fanta istigh. Cheap daoine go mb'fhéidir go mbeadh sé siúd ag faire Bhenny Coulter ach b'fhéidir go dtarlódh san fós ach calaois déanta ansan ar Mark Boland i seilbh na caide agus beidh an chéad radharc ar na cuaillí ag fir an Dúin, Paul Galvin ag breith greim ansan air. Mar sin sé Boland féin atá ag prapáil, mar a dúrt, tá cóir láidir ghaoithe lena chúl anso ach níl sí sin buailte iontach aige, tuirlingt istigh i mbéal an bháide. Curtha siar anso go dtí Coulter. Bhí Fowler ag teacht ar thaobh na láimhe clé agus tá sí curtha trasna an chúil aige. Tá an ghaoth ag séideadh cruinn díreach isteach sa chúinne sin thall ansan, rud a dh'fhág an chic sin beagán níos deacra b'fhéidir aige Benny Coulter. Ach tá Coulter imithe amach, tá sé ag imirt ar an ndaichead slat, Benny Coulter anso ó thosach, Aidan O'Mahony mar chomhluadar ansan aige agus tá an fear mór Anton McArdle, nó b'é, bhuel, dúradh linn go b'é McArdle a bhí ag tosnú ach is dóigh liom go b'é Arthur McConville, uimhir a 24 atá istigh ach caithfimid é sin a chinntiú daoibh. Tá sé siúd imithe isteach go himeall na cearnóige. Anois seolta isteach arís go luath agus an fear mór istigh ach ní raibh aon choinne aige leis sin ach fós fhéinig tá pointe faighte ansan aige Contae an Dúin is aige Mark Boland. Beidh cúl báire iontach míshásta agus an líne lánchúil míshásta fán dóigh gur lig siad don seans sin theacht isteach agus preabadh agus dul thar an trasnán. Ach mar a dúirt tú, a Bhriain, tá an ghaoth iontach deacair a láimhseáil agus iad ag iarraidh ciceanna saora a ghlacadh. Maíonn sé an dóigh a bhfuil sé ag séideadh isteach chuig an choirnéal agus ag athrú thart amuigh ansin agus neart athraithe ag foireann an Dúin amuigh ansin i lár na páirce. Anois ceann maith ag an mbáireoir Kiely, Brian Sheehan bainte amach aige. Seolta suas chomh fada anso leis an bhfear nua Curtin, fear Mhaigh Mheáin agus gearradh le brath ar a chuid imeartha san. Bhí sé mar ionadaí sa dá chluiche go dtí seo acu sa tsraith. Donaghy isteach i lár slí anso agus arís bhí. Tarrac ar shlí ansan Declan O'Sullivan ag comhrac go maith agus an chuma ar an scéal go mb'fhéidir go bhfuil Donaghy amuigh agus O'Sullivan istigh ach Paul Galvin ag déanamh an bhotúin. Cúntar anois Contae an Dúin ar an bhfrithionsaí. Amach leo chomh fada le Danny Hughes, na cosa aige ar Paul Galvin. Isteach anso go dtí go dtí an bhfear mór McConville trasna arís anso. Hughes fós sa ghluaiseacht. Deis ar chúl. Leathiarracht ar bháide. Ana-ghluaiseacht. Ana-ghluaiseacht ar fad ar fad agus bhí críoch níos fearr ag teastáil roimh an Dún leis an ghluaiseacht sin. Mar sin, cluiche tosnaithe ar luas lasrach, Aidan O'Mahony anois. Ceann maith suas chomh fada le Barry John Keane. Kieran Donaghy ach buaite air siúd ansan go maith aige Conor Garvey is dóigh liom. Seolta isteach go deas go dtí McConville. Anois Danny Hughes, tá spás fágtha istigh acu. Faighte anso agus í curtha os a chionn siar ansan ach ar dheis agus ar fóraoil aige Conor Laverty. Ach a Bhriain, fear ionaid i ndiaidh theacht isteach Arthur McConville agus istigh sa líne lántosaigh, ligint do Benny McCardle theacht ar Benny tá brón orm, Benny Coulter theacht amach ag an líne leath-tosaigh agus ag feidhmiú go fíormhaith istigh ansin, dhá cheann nó trí cinn de liathróidí atá i ndiaidh dul amach, dul isteach ag Arthur McConville agus faighte aige agus é ábalta sin a thabhairt do dhaoine atá ag reachtáil thar a ghualainn. Anois tá an moltóir anseo ag caint le Conor Garvey. Caithfidh gur bhraith sé rud éigin tar éis dó an liathróid a scaoileadh uaidh ansan ach sé an-luath cárta buí a bhronnadh, gach cuma ar an scéal agus braonaíodh i bpáistí leis ag titim. Mar sin, chéad chárta aige Conor Garvey gan ach cheithre neomat caite. Ach bhí sé suimiúil ansan a Chonaill. Daniel Behan mar lánchúlaí aige Ciarraí. Ní gnách leis a bheith ansan. Tá fear mór ina choinne, McConville, ach bhí Marc Ó Sé ag caint le Behan a fhad agus bhí an moltóir ag caint le Conor Garvey ansan a d'iarraidh b'fhéidir é a chur ar a shuaimhneas. É de dhíth orthu istigh ansin mar tá seisean an lámh in uachtar faighte aige istigh ansin go dtí seo. Sin caid gafa aige Sheehan san aer, an ceann san gafa aige Anthony Maher ach arís ceann eile imithe sa bhfraoch. Paul Galvin arís is dóigh liom an turas san. Contae an Dúin, Callum King anois. Trasna anso go dtí Poland. Deacair greamú a dhéanamh ar Poland, tá sé chomh híseal san timpeall ar an scrogall a bhéarfá air mura mbeifeá cúramach. Anois Declan O'Sullivan. Donaghy fós amuigh sa leathlíne. Seolta isteach íseal ansan ach James O'Donoghue agus buaite air siúd. Ach Peter Crowley ansan bhí sé siúd ag faire ar sheans chun dul chun cinn ach níor tháinig an pas chuige. Isteach arís anso. Hughes, ciumhais na bróige sin ardphas agus Conor McGinn, ní hea ach Laverty a bhí ann. Níl Laverty ag teacht amach leis an liathróid sin a aimsiú agus ba cheart dó déanamh níos fearr ná sin agus ligint don liathróid teacht isteach ina ucht agus is dóiche go raibh sé ag smaoineamh ar an chéad rud eile a bhí sé ag iarraidh a dhéanamh nuair a bhí seilbh na liathróide faighte aige ach ard imirt ansin ag Eoin Costello theacht amach agus an liathróid sin a bhuachaint istigh ansin sa chosaint don Dún. Agus is léir go raibh an moltóir ag labhairt le duine éigint i ngan fhios dúinn. Ní dóigh liom go bhfuil aon chárta bronnta aige. Mar sin, Ciarraí ag teacht in athuair anseo. Brian Maguire ach is dóigh gurb ann a bhí an láimh á húsáid go míghlisteach ansan aige fear Lios Tuathail. Yeah, Danny Hughes ag seasamh an fhóid ansin agus gan ligint dó an pas a thabhairt ar shiúl agus má bhfeiceann muid arís eile. Ní dóigh liom go raibh iomarca, an iomarca coiscéimeanna ansan ach pé scéal é, an-thosach déanta aige Contae an Dúin agus ceann eile seolta isteach, cheithre cinn má tá curtha ar fóraoil anois acu. Go luath sa chluiche agus ceithre cinn curtha ar fóraoil acu, an ghaoth ag imirt an-tionchar ar na ciceanna saora agus agus muid ag amharc air sin a Bhriain, tá Ciarraí, tá siad ag iarraidh dul i dtaithí ar an pháirc seo, tá siad chomh cúng sin. go bhfuil an chuma orthu nach bhfuil siad chomh compordach sin leis ag an bhomaite. Is dóigh liom go ndúradh liom 1986 an turas deireanach a d'imir Ciarraí anseo ar Pháirc Esler go deireanach. 1993 d'imríodar i gcoinne Chontae an Dúin sa tsraith go deireanach. Anthony Maher seolta isteach ansan. Déanta go maith Conor Garvey ansin. Declan O'Sullivan mar sprioc ach Conor Garvey. Beidh an choimhlint sin ana-shuimiúil ar fad, O'Sullivan agus Conor Garvey. Agus Conor Garvey ar chárta buí. 3 bhomaite, 4 bhomaite taobh istigh den chluiche. Anois tá glaoite ag an maor líne ar an moltóir agus rud éiginteach braite. Do thit beirt i lár na páirce. Galvin. Bhí rud inteacht, tharla rud inteacht do Galvin istigh ansin i lár na páirce nuair a bhí an cic amach sin ag teacht amach. Anois tá an moltóir. Ag siúl go breá mall stuidéartha trasna na páirce ach sé Colm King an chéad duine go bhfuil glaoite anall air agus gheobhaidh sé siúd stráice de theanga an mholtóra anseo ach an é an t-aon ní amháin a bheidh i gceist. Agus bhí fhios aige Cathal díreach i ndiaidh labhairt leis an maor taobh líne go raibh sé ag iarraidh labhairt agus cárta a bhronnadh ar Colm King. Anois tá sé ag teacht trasna na páirce. Agus ag rá le Conor Garvey dul siar, mar sin, sin a bhfuil le bronnadh, 2 chárta buí ag buachaillí an Dúin. Déanta go maith anseo ag Conor McGinn. Anois an lánchúlaí, Peter Turley, driotháir leis Damien sa líne leath chúil inniu agus cuma ábhairín meirgeach ar Paul Galvin anseo tráthnóna. Cúpla pas imithe sa bhfraoch air ach cúpla deis seilbhe anois ag teastáil uaidh chun é féinig a shocrú síos. Yeah, sin atá de dhíth air, socrú isteach ag an cluiche agus Galvin is maith leis bheith ar an liathróid i rith an ama. Íseal arís, suimiúil an cur chuige athraithe b'fhéidir ag Ciarraí tar éis Donaghy bheith amuigh. Fós ag treabhadh leis James O'Donoghue ansan agus tá an cic saor isteach buaite aige is bhí obair le déanamh aige fear an Léigiúin ansan agus cuirfidh san an-mhisneach air. Yeah, James O'Donoghue, nuair a bhí an liathróid sin faighte aige bhí beirt istigh thart air ag iarraidh an spás sin a chúngú gan ligint dó dul isteach i dtreo na cúil ach ard-mhisneach aige go raibh sé sásta dul chun tosaigh. Scaoil sé leis an liathróid, thit sé ar an talamh agus bhí mise ag ráit anseo go raibh barra céimeanna tógtha aige ach an réiteoir ag ráit ansin go raibh duine éigin ag déanamh feall air. Agus sé féinig a thógfaidh an chic saor seo. Agus, bhuel, fear ná fuil mórán taithí aige ag an leibhéal seo, neirbhíseach b'fhéidir ach sin drochiarracht le fírinne. Drochiarracht agus tá an oiread sin de dhaoine amuigh ansin atá ábalta ciceanna saora mar sin a ghlacadh go furast, cén fáth nach dtugann siad an seans sin dóibh? Gan dabht sé an Gooch a bheadh sa chúinne sin de ghnáth ach tá sé siúd tar éis sos a thógaint ach suimiúil go leor tá Eoin Brosnan, Daithí Casey agus Johnny Buckley ag imrín chomh maith leis na Crócaigh gan dabht tá siad siúd ar an mbinse aige Ciarraí tráthnóna. Colm King agus é tugtha uaidh go neafaiseach ansan chomh fada le Barry John Keane. An dá fhoireann agus neart meancóga láimhe agus mar sin ag an dá fhoireann anseo. Anois seo chugainn Keane arís, Kieran Donaghy. Peter Crowley anois, fear a bhí le Coláiste na hOllscoile agus a bhuaigh Craobh Chorcaí leo i mbliana, Galvin. Sin pas i bhfad níosa bhfearr isteach go dtí O'Donoghue arís. Ach arís phreab sí óna ucht ansan agus is mar a bhíonn nuair a théann rud nó dhó i do choinne go luath sa chluiche, tagann botún eile sna sála air. Brian Maguire. Mórán spáis aige Maher anso. Declan O'Sullivan laistigh de, tagtha ar thaobh na láimhe deise O'Sullivan ach titithe beagán gearr, an ghaoth b'fhéidir ag teacht salach ar an iarracht san. Contae an Dúin liobarnach go maith ag teacht amach leis an bpeil agus O'Donoghue. Obair chruaidh déanta aige cé nach bhfuil gach aon ní dulta ina fhábhar agus an ceann san thairis an trasnán aige Barry John Keane. Ach an chreidiúint ar fad ag dul do James O'Donoghue ansan. Yeah, James O'Donoghue, ach tá James O'Donoghue ag baint an-tairbhe as an spás istigh ansin sa choirnéal. Sin dhá cheann nó trí chinn de liathróidí atá i ndiaidh dul isteach chuig an spás os a chomhair agus tá sé ag déanamh scrios anois ar Eoin Costello. Agus Eoin Costello, dála an scéil a bhí ag iarraidh theacht amach leis an liathróid sin agus ag cailleadh seilbh ar an liathróid a thug seans do Chiarraí an chéad scór inniu a aimsiú. Rinne McVeigh mar sin trasna na páirce ach gan éinne ann ach Donaghy, Galvin agus seo chugainn Brian Sheehan anois. Seo gluaiseacht i bhfad níos fearr aige Ciarraí, b'fhéidir go mbeidh siad faire ar chúl ach tá Barry John sásta lena phointe, dhá cheann as a chéile aige agus ar iompó do bhoise, 11 neomat caite agus Ciarraí chun cinn. Yeah agus an cuma orthu go bhfuil siad i ndiaidh dul i dtaithí ar an chluiche seo. Brian Sheehan, ard greamú i lár na páirce, é ag teacht fríd an lár agus Barry John Keane ansin leis féin gan duine ar bith ag cur brú air agus ábalta sin a chur thar an trasnán go hiontach agus go rófhurast. Mar sin Ciarraí ag déanamh an-mhaith i lár an ghoirt sna nóiméidí luatha seo. Dan Gordon tugtha amach, ní hea, Dan, Peter Turley bogtha amach fén bpáirc an turas san. Dan Gordon ainmnithe i lár na páirce ach fear a bhfuil taithí mar lánchúlaí aige gan dabht. Maher tomhaiste trasna na páirce, Declan O'Sullivan ag rás ansan. Dan Gordon á fhéachaint leis agus an bheirt acu dulta chun talún ansan. Tá tú cinnte sin fá lár na páirce tá ag an Dún, tá Callum King istigh ansin, tá Peter Turley istigh ansin agus Dan Gordon, tá siad mór láidir thart ansin. Le cúpla bliain anuas bhí Dan Gordon ag imirt ar imeall na cearnóige agus sin an áit atá géarghá le lánchúlaí don Dún, rud atá de dhíth orthu. Ciarraí mar sin ag tógaint babhta amháin eile. An-chuid den bpeil á fheiscint ag Declan O'Sullivan ach ní istigh in aice an chúil. Peter Crowley ag teacht. Trasna go dtí Donoghue, coisíocht dheas aige an bhfear óg. Agus é de mhisneach aige tabhairt fé Eoin Costello ansan ach ar deireadh thiar an tseilbh caillte aige an liathróid. Rinne Costello go maith go raibh sé ábalta an liathróid sin a ruaigeadh amach as a lámha. Brú maith ag teacht ó Chiarraí anso, Galvin i lár an aonaigh. Ar deireadh thiar ní raibh aon dul as ag McVeigh ach í a lascáil agus é fachta thar n-ais ag Ciarraí. N'fheadar cá bhfuil lucht lár páirce an Dúin mar ní hann dóibh i lár an ghoirt. No, tá beirt nó triúr saor i gcónaí ag Ciarraí thart fá líne 40 méadar. Declan O'Sullivan plúchta an turas san ach tá an bhuel, an imirt thar a bheith stracaithe anso agus gan slacht in aon chor ar chúrsaí ach ar deireadh thiar deis ag an Dún. Benny Coulter agus, bhuel, chífeá míle ó bhaile an chalaois ag Aidan O'Mahony ansan. Seolta isteach luath, Bohane ag teacht. Peter Crowley chomh maith céanna agus neart maith léirithe aige Crowley ansan. Ach sárchosaint ansin ag Killian Young theacht amach agus bheith ábalta an liathróid sin a bhaint. Marc Ó Sé ag gluaiseacht suas fén bpáirc anseo. Beidh gá leis. Bhuel, uille ard dar leis an moltóir aige Marc Ó Sé. Ní aontaím leis sin leis an chinneadh sin ar chor ar bith. Bhí sé ag iarraidh theacht amach agus ag iarraidh scaoileadh leis an Conor Lavery a bhí ag teacht isteach. Bhuel. Fear níos mó ar fear beag agus tarlaíonn sin i gcónaí droch-chuma air. Ach a luaithe agus a dhéanann tú teangabháil in aon áit timpeall ar an gceann, abair, tá siad ag dul dian air sin. Is dóigh liom gur rud é sin atá beartaithe aige na moltóirí bheith dian air. Pé scéal é, isteach anso go dtí Peter Turley anois. Trasna an chúil, na fir mhóra ag éirí in airde, briste suas go dtí Danny Hughes. Ba cheart go mbeadh scór anso, rud atá oibrithe go maith aige contae an Dúin ansan. Yeah, déanta go maith ansin ag Danny Hughes. Danny Hughes atá thart anois le roinnt blianta agus an-tuiscint aige ar an chluiche. Tá fhios ag Danny Hughes nach ceart dósan bheith istigh ag léimniú don liathróid ard ansin. Fanann sé íseal ar an talamh agus fanann sé don briseadh agus tá sé ábalta sin a chríochnú go slachtmhar. Ardaithe glan chun talaimh aige Brian Maguire an léamh a bhí ag Damien Brisiel air sin. Sin cúpla uair anois Brendan Kiely i ndiaidh tabhairt cic amach go ró-ghairid don líne leathchúil agus iad a chur faoi bhrú nuair atá an pháirc chomh cúng sin, cad tuige nach chuireann tú é 40 méadar, 50 méadar go dtí an taobh eile den pháirc? Agus iad ag déanamh go maith ansan, Sheehan agus Maher tar éis cúpla ceann a ghabháil an duine ach sé críoch agus deireadh na mbeart ná go bhfuil Arthur McConville anseo leis an gciotóig agus sin dhá cheann anois curtha ar fóraoil aige siúd ó chiceanna saora. Agus sin áit a bhfuil Liam Doyle de dhíth ar an gciotóg. Tá 1-6 faighte aige sa tsraith náisiúnta go dtí seo. Compordach ar an gciotóg chun na seansanna sin a ghlacadh. An darna ceann a bhí istigh ansin ag McConville inniu curtha ar fóraoil aige. Anois Jack O'Connor tar éis rá le Diarmuid Murphy dul síos agus teachtaireacht éigin a thabhairt don gcúl báire, b'fhéidir, maidir leis na ciceanna amach. Anthony Maher gan ach aon láimh amháin aige. Calaois déanta aige Turley ansan, fear Dhún Phádraig ar Mharc Ó Sé agus seo chugainn anois Ó Sé arís. Tomhaiste go hálainn, isteach chomh fada le Barry John Keane atá ag imirt an-mhaith ar fad. Galvin anois sna na himeartha thar n-ais go dtí Barry John. Íseal an turas seo isteach i mbéal an bháide agus fachta anseo agus, bhuel, scaoilte thairis ag an moltóir. Is dóigh liom gurb é Curtin b'fhéidir a bhí ann ach tá sé sínte pé scéal é. Ní raibh aon choinne aige leis an ngreamú sin. Shábháil sin cúl don Dún. Anois fear de chuid an Dúin leis sínte i lár na páirce agus an slua ina mbeathaigh anois ag an mbuaile aicsin sin. Sé James O'Donoghue a bhí istigh agus sé Mark Boland atá i lár an ghoirt sínte. Yeah, agus an réiteoir ag dul i dtreo Paul Galvin i lár an ghoirt. Sílim go bhfaca sé cad é a tharla ansin idir é féin agus Mark Boland. Mar sin, cárta buí le bronnadh anseo ar fhear na Fionnúige. Sin é agus anois sin Galvin faoi bhrú agus tá's againn go maith leis bheith páirteach in achan rud atá ag tarlú so beidh an réiteoir ag coimhéad amach fána choinne. Marc Ó Sé anois. Peter Turley i lár na páirce ag iarraidh stop a chur le ruathar na gCiarraíoch chun cinn. Crowley anois agus Killian Young ón riar in airde agus béic déanta aige an chaid fachta. Galvin arís. Isteach anso agus é buaite go maith ansan do Chiarraí aige Declan O'Sullivan ach beirt nó triúr ag stracadh as ach neart agus cothromaíocht. Yeah, déanann sé job fíormhaith ansin an tseilbh a choinneáil. Donaghy anois. Gafa laistigh ach an chaid ag preabadh amach as a ucht ansan. Ambaiste a bhuachaill níl éinne ag tarrac siar anso. Tá brú diamhair á chur ar na daoine go bhfuil an chaid ina seilbh acu. Calaois déanta ansan aige Anthony Maher ar Damien Turley. Agus suimiúil an bhfuil go bhfuil dáréag nó triúr ar chúl ag cosaint don Dún i rith an ama sin, tionchar Aidan O'Rourke ar an chosaint agus ar an fhoireann seo. Bhuel, tá calaois eile anseo. Seo mar a bhí ní rófhada ó shin James O'Donoghue agus i ngan fhios dó laistiar do Conor Garvey ag teacht agus an ionú b'é Dan Gordon a bhí ann, ab é? Dan Gordon a tháinig isteach agus bhí ábalta an liathróid sin cineál a bhriseadh amach as a lámha agus an t-ádh air nár bhronnadh cic éirice air, go raibh sé ag teacht isteach agus gur thuig sé nach dtiocfadh leis teacht isteach go ró-láidir mar más rud é go thiteann duine éigin sa chearnóg mhór ansin, an-seans ann go mbeidh an réiteoir sásta cic éirice a bhronnadh. Nó seo an méid a tharla do Benny Coulter ansan. Bhuel, n'fheadar go b'fhéidir go bhfuair sé bróig Brian Maguire sa cheann ansan, n'fheadar ach ní dóigh liom go bhfuil aon ghortú mór ag cur as do fhear Dhroichead Mhaigh Eo. No, déarfainn go raibh, go mbeadh rud i bhfad níos measa ná sin de dhíth chun Benny a chur amach as an chluiche. Fachta aige Poland. Callum King éalaithe chun cinn gan éinne á fhaire ach an chaid imithe ón dtaobh eile den bpáirc. Kieran Donaghy ansan thiar. Cosaint ach McConville tar éis an liathróid a bhaint dó. Obair mhaith ansan do chontae an Dúin. Brannigan anois. Siar anso chomh fada le Dan Gordon agus í lascáilte isteach aige siúd ach ar chlé agus ar fóraoil. Yeah, cúpla rud ansin fá Donaghy. Sin an darna nó an tríú huair a bhí liathróid ina sheilbh aige agus go dtáinig calaois isteach, go dtáinig brú isteach air agus gur scaoil sé leis an liathróid. Anois seo an greamú a dhein Dan Gordon. Bhuel, bhí an dá láimh in úsáid aige, b'fhéidir, timpeall air, ach cic éirice, a Chonaill, cad déarfá? 50, 50. Briseadh anso fachta aige Aidan Brannigan do chontae an Dúin. Dhá phointe an taobh, 20 neomat caite anso ar Pháirc Esler. Brannigan arís laistigh ach déanta go maith ansan is gearrtha amach go hálainn aige Killian Young agus é ag imeacht leis ar cosa in airde ach é sleamhnaithe chun talún agus d'fhéadfaidís a bheith bponc ansan Laverty seolta ard aige ach Dia linn sin 7 gcinn ar fad ar fóraoil aige contae an Dúin agus an ghaoth acu. Taobh istigh de 20 bhomaite agus 7 gcinn curtha ar fóraoil acu, sin go holc. Fá choinne contae atá bródúil as na tosaithe atá acu agus an cineál is cruinneas atá acu os comhair na cúl, níl sin rómhaith. Ach ar a laghad is dócha tá déine san imirt ná raibh le feiscint ina gcluiche deireanach i gcoinne Chorcaí agus tá siad ag luí amach orthu féinig pé scéal é. Anois McGinn ag éirí in airde agus ceann buaite go neafaiseach aige siúd. Brannigan. Ruathar chun cinn anseo ag Damien Turley ar a dheartháir Peter ag feidhmiú i lár na páirce ach seo chugainn McGinn arís. Dan Gordon seolta isteach ag Gordon agus tá siad chomh fial, bhuel, tá an ceann sin thar an trasnán, mheascadh sin leis imithe ar fóraoil ach ar deireadh thiar tá pointe aimsithe acu. Yeah, Dan, fíormhaith, b'fhéidir 35, 40 méadar ar shiúl óna chúl agus ag léiriú agus ag taispeáint do na tosaithe an dóigh chun é a chur thar an trasnán ach luaigh muid fá Dan Gordon, tá taithí aige bheith ag imirt mar lánchúlaí i lár na páirce agus mar lántosaí. Is cuimhin liom in éadan Tír Eoghain cúpla bliain ó shin, cluiche ceannais Chúige Uladh, fuair sé trí chúl. So tá an taithí aige, tuigeann sé áit a bhfuil na cúil. Mar sin Kiely an turas ó lár na páirce suas Donaghy mar sprioc aige ach is ar éigean a d'éirigh sé chun talamh in aon chor. Aidan O'Mahony, Peter Crowley, gluaiseacht chun cinn. Maher i lár slí anois. Seolta isteach íseal arís acu. Déanta go deas siar go dtí Curtin ach iarracht san leathbhlocálta agus cic 5 mhéadar is 40 a bheidh anso do Chiarraí ach tá sé suimiúil, tá na liathróidí ar fad á gcur isteach íseal acu go dtí an mbeirt nua sna cúinní. Istigh ansin i dtreo James O'Donoghue agus Patrick Curtin, tuigeann seisean go bhfuil an liathróid ag teacht isteach ag an choirnéal sin agus ag reachtáil timpeall thar James O'Donoghue ag iarraidh an pas a fháil agus ag iarraidh an ghluaiseacht a chríochnú. Now beidh ar James McCartan bheith ag amharc air sin ag leath ama cad é tá siad ag dul a dhéanamh le Eoin Costello agus Daniel McCartan istigh ansin. An bhfágfaidh siad iad? Fear Naomh Muire Chathair Saidhbhín mar sin Brian Sheehan ag ullmhú chun an ceann seo a thógaint. 14 phointe aige go dtí seo. Seolta isteach go hálainn ar fad. An-chic ar fad ar fad is ea é sin aige Brian Sheehan. Sin ar dóigh galánta agus ar a chompord. Chonaic muid agus iad ag téamh suas, Brian Sheehan amuigh ansin agus just bheith ábalta na liathróide sin a stróiceadh thar an trasnán chomh furast sin. Tá sé ar dóigh sin a fheiceáil. Brian Sheehan All-Star na bliana seo caite agus meandaithe isteach anois go buan i lár na páirce ach cé a bheidh ina theannta? Ceann de na ceisteanna atá le réiteach ag an mbainisteoir David Moran agus an gortú cruciate san tagtha ag am agus ag drocham do Chiarraí. Séamus Scanlon ar an mbinse inniu acu chomh maith. Bhuel, ar a laghad tá, bhuel, mheas, bhíos chun a rá go raibh moltóir buansheasamhach, cheapas gur chuir fear an Dúin lapa isteach i bos an Chiarraígh ansan ach, Scaoilte thairis aige agus seo chugainn anois McGinn. Ana-bhlocáil ar fad aige Maher. Donaghy anois, Peter Crowley. Dul chun cinn cuid mhaith Crowley agus gan éinne á ghaire ansan. Anois tá rás istigh anso an Ciarraíoch agus é an rás san buaite aige ach bhí beirt 'na choinne. Agus ar deireadh thiar, an liathróid imithe amach ar fóraoil. An-chuid, tá, is, abair, níl Declan O'Sullivan ag imirt istigh sa líne lántosaigh. Tá an bheirt óg fágtha istigh aige Ciarraí agus bhí sé suimiúil ag éisteacht le Jack O'Connor roimis an gcluiche. Bhí sé ag rá go b'é a theastaigh uaidh ón tsraith, gan é a bhuachtaint b'fhéidir ach imreoirí óga a aimsiú agus is seans é ach tá dúshlán á thabhairt aige don mbeirt istigh mar is dóigh liom go bhfuil an bheirt acu san fágtha istigh ar fad agus Tá brú á chur aige orthu, tá na liathróidí ar fad ag dul isteach chucu san. Bhuel, agus muid cleachtaithe le bheith ag amharc ar Chiarraí, tá muid cleachtaithe le bheith ag amharc ar Donaghy istigh ar imeall na cearnóige. Tá siad ábalta liathróid ard a chaitheamh isteach aige agus an Gooch ábalta na briseadh sin a fháil. Níl sin ann don bheirt atá istigh inniu. Duine ard istigh ábalta an liathróid ard sin a phiocadh amach dóibh. Anois seo chugainn arís iad. Declan O'Sullivan arís, fánaíocht amach fén bpáirc. Mar sin, 5 nóiméad is 20 caite sa chéad leath seo. 3 phointe an taobh aige na foirne, 7 gcinn ar fóraoil ag an Dún, ceann ar fóraoil ag Ciarraí agus ná dearmad gan dabht go bhfuil Dún na nGall ag baile inniu, Corcaigh mar chuairteoirí acu san agus beidh an cluiche sin ina iomláine againn díbh i ndiaidh na himeartha anseo ar Pháirc Esler agus gan dabht Laois agus Bleá Cliath, na buaicphointí ó aicsean na hoíche aréir. Tráthnóna fada caide mar sin romhainn amach agus Brian Sheehan buailte leis an dtaobhlíne geall leis anseo anois. Teangabháil an-mhaith déanta aige in airde leo agus briste anuas i measc na dtosaithe ansan ach éiríonn le contae an Dúin an ceann san a ghlanadh, ceann mór groí fada amach ach gafa go hiontach ansan i lár na páirce aige Anthony Maher is dóigh liom bhí ann. Níorbh é b'fhéidir ach Brian Maguire a bhí ann go deimhin féin. Anois bhí Maguire gafa chun cinn agus tá deis anseo aige contae an Dúin dul ar an bhfrithionsaí anseo anois. Aidan O'Mahony curtha dhó go deas le coiscéim leataobh ansan ag Conor Laverty. Peter Crowley a tháinig isteach ansin leis an gcúl ansin a chuir stop leis an ghluaiseacht sin. Sin ard-ghualainn teacht isteach ag iarraidh stop a chur leis an frith-ionsaí. Fíor fíor an-mhaith ag Peter Crowley ansin. Agus ní hamháin san ach tá an moltóir tar éis glaoch anall. Féach anseo arís é. Isteach sa chromán, b'fhéidir, seachas isteach ar an nguala. Rud is tábhachtaí ná gur chuir sé stop leis an ghluaiseacht agus anois go bhfuil an liathróid faighte ag Ciarraí nuair a bhíonn spás istigh ansin i measc an líne lántosaigh don Dún, caithfidh tú stop a chur leis an liathróid ag teacht fríd an lár. Bhuel, ní raibh Mark Boland róshásta le cinneadh an mholtóra agus dh'oscail sé a chlab agus cárta buí faighte aige. Féach air seo arís, cíocras diamhair le brath ar chosantóirí an Dúin agus cinneadh ar a bhfada aige Declan O'Sullivan dar leis an moltóir. Is cinnte go mbeadh an Dún ag súil le farasbarr agus iad ag dul isteach ag leath-am anseo is dóigh liom. Cóir na gaoithe acu, Mark Poland. Calaois déanta ar an leath-thosaí ansan. Seolta isteach Ard McCardle istigh nó Benny Coulter istigh chomh maith. Paul Galvin thiar ag cabhrú leis na cosantóirí. Daniel Bohane anois teacht amach. Donaghy thar n-ais go dtí fear Aibhistín de Staic. Kieran Donaghy, Contae an Dúin sásta ligint leo teacht in áirithe sin ach Maher anois tar éis ábhar spáis a bhaint amach ach lag-iarracht ó thaobh pasála dho. Bhí sé ag iarraidh arís eile an pas sin a chur isteach ag an choirnéal ach lag-iarracht mar a dúirt tú. Turley anois. Conor McGinn. Amach go dtí an cliathán mar a bhfuil Brannigan. An-chuid Ciarraíoch thiar ag cosaint i láthair na huaire. Laverty anseo. Dan Gordon ach arís Daniel Bohane ag teacht amach agus ard-bhlocáil ag an lánchúlaí. Bhuel, déanta go hiontach ag Barry John Keane ansan. Mheas go ngeobhadh sé Philippe Strom ach ní raibh aon eagla air dul in airde san aer ansan. Anois an chiotóg curtha i bhfearas aige isteach anso i dtreo na dtosaithe agus buaite istigh arís ag O'Donoghue. Costello curtha dhe ag O'Donoghue, luas maith léirithe aige agus leathsheans ar bháire, ó sin ard scór ar fad más pointe é, ní hea. Ar fóraoil. Ar fóraoil dar leis na maoir ach ard obair ag O'Donoghue chaithfeá a rá. Á, arís eile, tá sé ag déanamh scriosadh istigh ansin ar Eoin Costello. Tháinig sé ar chúl Costello leis an liathróid sin a aimsiú, luas lasrach amuigh chun tosaigh chun an liathróid a bhuachaint ar dtús agus ansin seans aige, leathsheans aige cúl a aimsiú ach ag an deireadh ar fóraoil. Ach arís eile, tá muid ag amharc ar na foirne, Ciarraí agus an Dún, an dá fhoireann, achan duine ag cosaint, triúr dáréag ar chúl na liathróide ag déanamh cosaint anseo so fágann sé sin go bhfuil sé deacair bheith ag amharc uirthi in amanna. Blúirín dea-scil ansan ag an bhfear mór McConville. Níl an pas chomh healaíonta céanna. Bohane anois teacht isteach sa chluiche níosa mhó. Faighte ag Mark Poland anso do Chontae an Dúin. Anois McGinn seolta isteach go tapaidh aige siúd. Dorn maith curtha leis ansan aige Brian Sheehan a bhí thiar ansan ag cosaint. Cluiche oscailte beagáinín níosa mhó anois agus níos mó spáis aige na himreoirí Barry John Keane ag imirt an-mhaith ar fad faighte arís anseo aige. O'Mahony anois. Anois a bhuachaill tá O'Donoghue toiltheanach. Cé nach bhfuil gach éinne dulta. Ach tá sé ag feidhmiú leis féin a Bhriain. Níl an cuidiú ann dó in amanna. Tá Curtin istigh ann chomh maith ach tá siad ag díriú na bpasanna ar O'Donoghue is dóigh liom níosa mhó ná Curtin. Seo seans anois aige má tá ach lag-iarracht mar phas aige Kieran Donaghy ansan. Yeah but mar a dúirt tú nuair atá an liathróid aige tá cuidiú de dhíth air, tá daoine, tá na daoine de dhíth air le theacht isteach agus an liathróid a ghlacadh uaidh agus ansin a thabhairt ar ais dó so tá níos mó cuidiú de dhíth air istigh ansin sa líne lán tosaigh. Ceann tógtha gearr aige Contae an Dúin. Déanta go maith aige Donaghy. Anois Galvin ag éileamh na caide. Seans ar an bhfrithionsaí anseo. Trasna go dtí Declan O'Sullivan thar n-ais go dtí Barry John Keane. An dubh curtha ina gheal ag ar an gcúlaí agus bhfuil sé sin idir na cuaillí. Ard-phointe ar fad. Sin 3 cinn aige Barry John anois. Yeah, agus tchífidh muid anseo píosa scil iontach ó Barry John an dóigh ar bhfuair sé an liathróid sin agus go dtug sé an liathróid bealach amháin do Conor Garvey agus bhí Conor Garvey ar shiúl agus gur chríochnaigh sé sin le scór iontach. Ach arís eile, an brú a tháinig isteach ó Galvin ar dtús a bhí ag teacht isteach an ghualainn a chur isteach agus Donaghy a thiontaigh an liathróid sin thart fá lár na páirce a thug seilbh na liathróide do Chiarraí ar dtús. Anois tá Contae an Dúin ag cuimhneamh ar athrú a dhéanamh Eoin Costello, duine des na daoine nua acu agus tá greadadh á fháil aige i ndáiríre ó James O'Donoghue ansan istigh. Déanta go maith aige Brian Maguire. Ach arís, líne leathchúil an Dúin, tá trioblóid acu istigh ansin, bhí le cúpla bliain anuas, tá siad ag iarraidh theacht ar dhaoine úra istigh ansin. Ceist le freagairt ag James McCartan ansin. Anois Maher isteach go dtí Declan O'Sullivan. Duine curtha dhe aige. Amach go dtí an cliathán mar a bhfuil Donaghy anseo anois agus deis aige siúd dul isteach. Radharc ar an gcúl aige, seolta isteach aige Kieran Donaghy ach ar chlé agus ar fóraoil. Agus níl fhios agam cé tá ag piocadh suas Kieran Donaghy, bhí sé amuigh ansin faoin seastán leis féin ar feadh cúpla bomaite ag iarraidh seilbh na liathróide sin a fháil ó Declan O'Sullivan. So sé Marcus Miskelly is dóigh liom atá tugtha isteach ag an Dún anseo agus Costello ag fágaint na páirce. Yeah, an-trua agam do Eoin Costello. Deacair aige istigh ansin, fear atá ag teacht ó chlub atá i Roinn 3 i gContae an Dúin, deacair eisean an cineál ardú gradaim sin a dhéanamh go dtí leibhéal sinsir idirchontae. Bhuel, sin caithfidh go raibh sé ceart aige fir an Dúin í a bhuachtaint i lár an ghoirt ach Galvin arís a bhuachaill a luaithe agus a thit an caid anuas i dtreo na talún níl fear is fearr ná é. Sin ar dóigh cróga léimniú isteach ansin i measc beirt nó triúr agus ábalta an tseilbh sin a bhaint. Agus anois, cic saor faighte aige ón liathróid a bhain Galvin. So sin é an t-athrú. Mar sin Brian Sheehan. Ar aghaidh an chúil amach. Sleamhnaíonn sé ach bhfuil a dhóthain déanta aige? Tá go deimhin. Fadhb ar bith aige fiú agus é ag sleamhnú chun talaimh go dtig leis sin a stiúradh thar an trasnán agus an darna cúilín atá faighte aige inniu ó na ciceanna saora. Mar sin, neomat agus beagán lena chois go leath-am agus neomat am cúitimh gortaithe atá díreach fógartha anseo ar Pháirc Esler na gréine. Buaite arís aige Brian Sheehan ansan. Donaghy suas chomh fada le Declan O'Sullivan. Beirt fágtha istigh arís acu, duine acu ar imeall na cearnóige bige. Curtin an turas seo. Níl mórán den liathróid feicthe aige Patrick Curtin tráthnóna. Anois Brian Maguire agus botún aige siúd ansan. Neomat go leith le dul. Bhreá le Contae an Dúin pointe déanach a dh'fháilt ach arís tá an tseilbh tugtha uathu go neafaiseach acu agus Aidan O'Mahony isteach i lár slí agus nach ait Conall a laghad agus atá Benny Coulter feicthe againn i seilbh na peile. Yeah, amharc air seo, tá achan duine don Dún istigh i leath s'acu féin agus Benny, b'fhearr leat Benny a fheiceáil ar an liathróid agus an liathróid ag dul isteach aige, ag imirt ar an frithionsaí i rith an ama atá siad. Laverty anseo agus an iomarca coiscéimeanna aige siúd, bhí Benny istigh agus fear eile ina theannta. Agus ó chuaigh sé isteach sé Marc Ó Sé atá mar chomhluadar aige. Ach i ndáiríre níl ag éirí in aon chor in aon chor le Contae an Dúin é a thabhairt isteach san imirt. No, níl siad ábalta, níl go leor den liathróid faighte acu. Tá Ciarraí ábalta an liathróid a thiontú thart i bhfad barraíocht éascaí. Killian Young anois. Bhuel, greamú de shórt déanta air sin. Peter Turley. Coisíocht dheas ag an bhfear mór ach bhfuil sí cineál rófhada aige arís. Thit sé idir dhá stól ansan agus Aidan O'Mahony agus flip breá de ghuala tugtha uaidh aige siúd. Aon deis amháin eile b'fhéidir aige Ciarraí dul ar an ionsaí. Sheehan anois. Marc Ó Sé ag imeacht. Suas chun cinn agus seo chugainn anois é. Declan O'Sullivan. Seolta isteach arís ach bhuel, ábhairín beag rófhada chun cinn ar James O'Donoghue agus sin é deireadh na himeartha anseo sa chéad leath. Leath a bhí suimiúil ar shlí ach ní raibh sé chomh hiontach b'fhéidir agus cheapamar a bheadh ó thaobh scil agus caighdeán na himeartha ach tá Ciarraí réasúnta sásta agus iad ag dul isteach a shamhlóinn anseo. B'iad an Dún ab fhearr a thosnaigh ach bhíodar an-mhíchruinn agus fé leath ama tá 3 cinn de phointí faighte ag Barry John Keane. Tá Ciarraí 2 phointe chun cinn, 0-5 acusan, 0-3 ag an Dún agus déanfaimid anailís ar an méid sin i ndiaidh na bhfógraí. Bhuel, 5-3 mar sin an scór ag leath am agus Ciarraí beagáinín chun cinn ar an bhfoireann baile an Dún ach tá súil againne go mbeidh feabhas leis an imirt anso ins an dara leath in Iúr Chinn Trá. Agus beidh sibh ábalta féachaint ar bhuaicphointí ón gcluiche seo agus ó mhórphointí an deireadh seachtaine, an Dún, Dún na nGall agus Corcaigh, Laois agus Bleá Cliath freisin, sin cluichí Roinn 1. Agus ó Roinn 2 beimidne ag tabhairt cluiche na hIarmhí agus na Gaillimhe chugaibh chomh maith, agus Cill Dara agus an Mhí, agus chomh maith leis sin comórtas idirchúige M Donnelly in iomáint. Sin agaibh, tá sin tagtha anois agus sin iad Laighean agus Connacht chomh maith thíos in íochtar. Sin cúrsaí iomána, sin GAA 2012 oíche amárach. Ceart go leor. Bhuel, tá sé thar a bheith tábhachtach gan dabht do Chiarraí agus don Dún go bhfaigheadh an dá thaobh bua anso tráthnóna inniu ach freisin tá sé thar a bheith tábhachtach go bhfaigheadh Dún na nGall a gcéad bua sraithe inniu. Ní bheadh sé a bheith níos deacra dóibh áfach, tá siadsan le Corcaigh i mBealach Féich agus ag féachaint ar aghaidh go dtí'n gcluiche sin, seo Marcus Ó Buachalla. Go raibh míle maith agat a Mhichíl, is bhur gcéad míle fáilte go Baile Féith anso i nDún na nGall den chéad uair inniu i gcomhair cluiche sraithe idir Dún na nGall agus Corcaigh. Agus mar a chíonn sibh tá sé fliuch, tá sé gruama, tá sé gaofar agus liom chun an cluiche a phlé tá John Joe. John Joe, bhí an mhaidin go diail ar fad ach le tamall anuas tá sé tar éis aistriú ar fad. Tá sé dochreidte an dóigh a d'athraigh sé ansin le t-iomarca gearr anuas agus ar maidin bhí sé galánta, bhí an ghrian amuigh agus bhí muid ag rá go mbeadh lá ar dóigh anseo anois. Ach táimid i ndiaidh cleachtadh leis an aimsir a fháil as anseo. Bhuel, mar sin, beimid chugaibh i ndiaidh an cluiche beo anso i Baile Féith, Dún na nGall i gcoinne Corcaigh, címid ansan sibh. Bhuel, is oth liom a rá, a bhuachaillí, tá teann breá gréine á fháil ag Jarlath agus agam féin anso ar an dtaobhlíne, so ní bhraithimid uaibh an bháisteach sin atá thuas agaibh i nDún na nGall. Jarlath! Mínigh dom, ní bheidh éinne ag ceannach DVD den gcluiche seo, ní dóigh liom. Níl sé iontach. No, níl sé ar an gcluiche ab fhearr dá bhfaca muid ariamh. Nuair a smaoiníonn tú, I mean, tá, tá cuid mhór den tseilbh ag an Dún ach tá siad á gcur i bhfad i bhfaraíocht ar fóraoil, 7 gcinn thar an 35 bomaite ansin. Ach go fírinneach, tá an cluiche cosantach. Mar, nuair a smaoiníonn tú ar an dá fhoireann agus an stíl cruthaitheach scaoilteach atá acu beirt, is mór an trua go bhfuil siad ag, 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 you know, ag, ag déanamh an oiread sin meancógaí agus ag cailliúint na seilbhe fé mar atá siad. Jack Ó Conchúir ag tabhairt deis dos na leaids nua a marc a dhéanamh. Barry John Keane, 3 chúilín ón imirt, an-thaispeántas aige go dtí seo. Yeah, bhuel, chonaic muid é in éadan Baile Átha Cliath agus tá sé thar a bheith maith ar an liathróid. Má fhaigheann sé an spás, agus creid é nó ná creid, tá sé ag fáil i bhfad i bhfaraíocht spáis anseo. Amharc air anois, tá an t-am aige tiontú agus é a chur díreach thar an trasnán mar sin agus tá sé ag imirt go han-mhaith. Téann an chéad cheann sin thar an trasnán. Agus ansin, má amharcann tú sa darna ceann anseo, amharc ar an oiread spáis atá aige, ní bheidh Aidan O'Rourke róshásta leis seo. Thiocfadh leis dul chun tosaigh, b'fhéidir, agus cúl a fháil leis an cheann sin. Agus nuair a thugann tú spás mar sin do thosaí ar bith, níl aon amhras go mbainfidh sé leas as. Agus ansin an tríú ceann, é faoi ghiota brú agus an t-oileán ag éirí níos cúinge de réir mar a bhí sé ag dul ar aghaidh agus cuireann sé sin thar an trasnán. Trí cinn ón imirt, eisean an duine atá ag seasamh amach is mó sa chéad leath anseo. Cad mar gheall ar an Dún? 7 gcúilín, nó 7 iarracht curtha ar strae acu agus tá sé i bhfad níos deacra dóibh an méid a chonaic mise na scóranna sin a aimsiú. Yeah, agus cibé gaoth atá ann, tá an ghaoth ag dul trasna na páirce anseo ach cibé gaoth atá ann, tá sé ag dul isteach sa chúinne a bhfuil siad ag imirt isteach chuige. Anois, seo Mark Poland agus an-seans ar fad agus preabann sé thar gach duine agus téann sé thar an trasnán agus sin iontach míchúramach ansin. ó Chiarraí agus ó chosantóirí Chiarraí agus seo an dóigh is fearr leis an meon cosantach nó an blanket defence a shárú, iarrachtaí fada mar sin a chuireann Dan Gordon thar an trasnán agus léirigh sé má tá rud éigin deas mar sin agat i do phóca, a bheith ábalta sin a dhéanamh, caithfidh tú leas a bhaint as. Ní taispeántas iontach é seo ar aon chor ó Chiarraí. Tá Jack ag iarraidh an struchtúr atá ar an bhfoireann a athrú. An bhfuil sé ag obair? Bhuel, go fírinneach níl faoi láthair. Tá siad ag déanamh cuid mhór meancógaí agus seo, you know, tá an píosa seo curtha le chéile agam darb ainm Neamh-Chiarraíoch. Níl sé cosúil le Ciarraí a bheith ag imirt mar seo, iad a chur ar fóraoil, an liathróid a chur isteach go dtí lámha an chúlbáire, é a phiocadh suas ón talamh díreach ansin, cosúil leis an dóigh a rinne Brian Maguire ansin. Rudaí beaga, tá siad á díshealbhú go measartha furast fosta. Seo Kieran Donaghy agus arís cailleann sé seilbh ar an liathróid fosta. Tá 'fhios againn go bhfuil sé cineál as dath go dtí seo, Kieran Donaghy, agus ní chuideoidh sé seo leis. Tá sé, tá sé bogtha isteach anois go dtí an líne leath-thosaigh agus b'fhéidir go bhfeicfidh muid níos mó uaidh ansin. Ok, ainneoin nach bhfuil Ciarraí ag imirt go hiontach, tá siad fós chun cinn mar sin féin. 5 acu siúd, 3 ag an Dún agus an dara leath fós le teacht. Fáilte ar ais go Páirc Esler atá ag éirí beagáinín níos dorcha ag an bpointe seo. Tá Dún na nGall agus Corcaigh ag teacht chugaibh níos déanaí tráthnóna, an cluiche iomlán ó Pháirc Mhic Cumhaill agus ansan Laois agus Bleá Cliath, an choimhlint sin ón oíche aréir agus bhí bua an-shlachtmhar ag Bleá Cliath ar mhuintir Laoise sa cheann san agus beidh siadsan ag súil le tógaint agus le cur leis an gcoimhlint áirithe sin an tseachtain seo chugainn. Babhta dúbalta, iomáint ar dtús, Bleá Cliath ag imirt sa mbaile in aghaidh Chorcaigh i bPáirc an Chrócaigh ansan. Na peileadóirí ag imeacht chun páirce san áit céanna so an dá chluiche ag teacht chugaibh beo anso ar TG4, sin Dé Domhnaigh seo chugainn. Tá fáilte romhaibh ar ais. Bhuel now, ní fada uainn anois is dócha Jarlath go mbeidh na himreoirí amuigh. James McCartan, cad é an dóigh leat an teachtaireacht a bheidh aige dos na himreoirí? Bhuel, cé nach bhfuil siad ag imirt go rómhaith, tá siad go fóill sa chluiche seo agus you know, am ar bith a thagann Ciarraí chun baile, you know, muna bhfuil ach farasbarr 2 phointe idir an dá fhoireann ag leath am, beidh tú sásta agus muiníneach b'fhéidir ag dul amach sa darna leath. Ach is dóiche go mbeidh daor orthu mar gheall ar na cailliúintí a fuair siad sa chéad leath, 7 gcinn curtha i bhfomhuireal, go háirithe sa chéad b'fhéidir 10 mbomaite nuair a bhí an lámh in uachtar go hiomlán acu. Ní raibh siad ábalta an t-údarás sin a thiontú go scóranna, go farasbarr agus is dóiche ag deireadh an lae nuair a amharcaimid siar ar an chluiche seo go mbeidh sin ina chúis díospóireachta againn mar gheall ar an dóigh ar chaill siad an cluiche. Yeah, is dóigh liom má thá cúl sa chluiche, Jarlath, gheobhadh sé ana-dhifear a dhéanamh freisin agus bhí ceist ann nó an raibh? Ar cheart cic éirice a bheith faighte ag Ciarraí sa chéad leath sin? Dá mbeifeá ag tabhairt léamh righin ar na rialacha, níl aon amhras go leagann Dan Gordon 2 lámh, 1, 2, 2 lámh airsean, níl aon amhras go ndéanann sé sin ar James O'Donoghue, téann sé síos. Now, léamh righin ar na rialacha, deir sé, níl aon amhras gur cic éirice é. Ach ceist eile a chuireann daoine nuair a fheiceann siad rud mar sin, dá dtarlódh sé sin taobh amuigh i lár na páirce, cad é a tharlódh? Is dóiche go rithfeadh saor chic le haghaidh sin. So, díospóireacht a rachaidh ar aghaidh, ach léamh righin ar na rialacha, cic pionóis é, gan amhras. Alright, ok, ceart go leor. Bhuel, now, gan dabht, tá deis agaibhse chomh maith sa mbaile, má theastaíonn uaibh fáil amach mar gheall ar na torthaí, na socruithe agus gach aon rud eile a bhaineann leis an gcluiche seo, nó le cluichí ar bith eile ag an deireadh seachtaine, is féidir saorthéacs a chur chuig an uimhir sin, 5 0 1 2 3, agus gheobhaidh sibh gach uile eolas ag teacht díreach go dtí'n fón póca atá agaibh maidir leis na cluichí, faoi mar atá siad ag teacht aníos an tseachtain seo chugainn, maidir leis na torthaí agus na scóranna. agus gach aon rud eile agus is ana-sheirbhís agus ana-fhreastal atá á déanamh ag Allianz ar na cluichí sraithe seo. Ok, tá muintir an Dúin amuigh. Ní fada uainn anois, Jarlath, go bhfeicfeoimid Ciarraí ag teacht. Feabhas, tá súil againn, ar an imirt. Ciarraí agus na Caincíní chun tosaigh acu ag an bpointe seo. Dúirt tú ag tús na himeartha go mbeidís ann ag deireadh an lae. Bhfuil tú ag fanacht leis sin? Ní fheicim aon rud you know diúltach you know le mo intinn a athrú, caithfidh mé a rá. Níor chruthaigh Dún oiread agus seans cúil amháin. sa leath sin. Tá an fhoireann, tá an cluiche iontach cosantach agus tá súil agam go mbeidh sé níos scaoilte. Tá an dá fhoireann neirbhíseach mar tá fhios acu go bhfuil bua sa chluiche seo iontach iontach tábhachtach don dá fhoireann. Tá mar a, mar a chonaic muid, d'imir Kieran Donaghy i lár na páirce, chuaigh Declan O'Sullivan isteach ar imeall na cearnóige agus chuaigh Brian Sheehan isteach mar, mar ins an líne leath-thosaigh. Tá Starr tagtha amach go dtí lár na páirce anois arís do, do thús an, an darna leath. So beidh le feiceáil. Beidh le le feiscint ceart go leor. Ok, bhuel 2 chúilín d'fharasbarr ag Ciarraí ar an Dún. Cabhair na gaoithe acu freisin agus go mór ina fhábhar cheapfá ar an mbonn sin. Ar ais linn don dara leath chuig Conall agus Brian. Sea, go raibh maith agat a Mhichíl. Tráthnóna álainn gréine go fóill. Paul Galvin agus Barry John Keane anseo an-ghnóthach sa líne leath-thosaigh do Chiarraí agus thar a bheith éifeachtach. Galvin mar a bhíonn i gcónaí ag buachtaint na caide agus ag dáileadh pasanna. Barry John, a luaithe agus a tugtar spás dó siúd aimsíonn sé na cuaillí agus Kieran Donaghy a dhealródh seo tosnú i lár na páirce don tarna leath seo. Tá Brian Sheehan dulta isteach sa líne leath-thosaigh ar chlé ach b'fhéidir nach ansan a fhanfadh sé. Féachaint timpeall na páirce, ní dóigh liom go bhfuil aon athrú déanta ag Jack O'Connor ach go háirithe. Declan O'Sullivan fós istigh ar imeall na cearnóige ach is amach a bheidh sé ag teacht is dócha. Nó b'fhéidir go mbeadh athrú sa chur chuige don tarna leath seo, tá cóir na gaoithe acu agus b'fhéidir go bhfeicfimis cúpla ceann ag dul isteach fada. Pé scéal é, an chaid caite isteach agus í buaite i lár na páirce ansan aige contae an Dúin. Callum King agus Dan Gordon ag comhrac ansan i gcónaí. Mark Boland ag teacht agus calaois déanta air siúd ansan. Yeah, Mark Boland múscailte isteach ag an briseadh díreach ag tús an darna leatha agus seans aige anois atá measartha deacair ag ionc isteach ag an ngrian le cúilín a fháil don Dún. Anois titfidh san gearradh isteach i mbaclainn Brendan Kiely. Ó, tá drochphas ceart ag an mbáireoir ansan. Anois an féidir le Contae an Dúin teacht i dtír air sin. Trasna anseo go dtí Brannigan. Benny Coulter tosnaithe ar an ndaichead slat arís sa tarna leath seo agus Aidan O'Mahony mar chomhluadar aige. Daniel Behan ag buachtaint an chinn sin. Killian Young agus an chaid fágtha ina gheabhaidh agus, bhuel, an méid sin tuathalach go maith ag Aidan O'Mahony agus mar bharr ar gach donas, bhfuil an moltóir chun cárta a bhronnadh air. Tá an moltóir chun cárta a bhronnadh air agus an ceart aige, sílim gur tharraing sé an cosa isteach ach arís eile agus na foirne ag iarraidh theacht amach leis an liathróid ar an frithionsaí i rith an ama, caithfidh siad ag iarraidh an-chuid pasanna láimhe a úsáid agus tá neamhchruinneas amuigh ansin, tá an botún agus meancóga déanta ag an dá fhoireann mar gheall ar an chineál stíl imeartha sin. Sea, d'eascair san ó dhrochphas aige Brendan Kiely. Anois, Peter Turley anseo. Buailte aige fé dheithneas agus n'fheadar bhfuil sí imithe ar fóraoil fiú amháin. Tá anois. Yeah, Peter Turley agus an cuma air nach bhfuil sé cleachtaithe le bheith ag glacadh seasanna mar sin. Yeah, agus seo é ag teacht isteach, Aidan O'Mahony ag teacht isteach agus cos curtha isteach. Bhuel, arís eile, Jarlath ag caint leath ama ansin fá léamh righin ar na rialacha agus má chuireann tú cos isteach agus duine éigin ag iarraidh an liathróid a phiocadh den talamh mar is ceart de réir na rialacha ach níl muid ag amharc ar sacar anseo, peil Ghaelach atá ann. Tá san dian, is dóigh liom féin, caithfidh mé a rá, an cárta buí sin. Tá, ach amharc an méid atá tugtha amach ansin sa chéad leath sin, thart fá 15 ceann de chártaí buí bronnta ag an réiteoir i gcluiche nach bhfuil ar chor ar bith salach. Anois Maher ag fanacht ina staic ach Callum King ag dul fé dhéin na caide. Anois an Dún ag iarraidh a slí a dhéanamh isteach anso, Conor Laverty. Mark Poland agus fear eile atá ciúin ná an fear seo Danny Hughes cuid mhaith den gcéad leath sin agus níl slí aige an bhróig a chaitheamh leis an gceann sin ach tá an chic saor meallta aige ceart go leor. Yeah but agus seo arís ní bheidh Jack Ó Conchúir sásta leis seo ar chor ar bith mar bhí an obair uilig déanta ag Marc Ó Sé. Bhí sé i ndiaidh an spás a dhruidim ar Danny Hughes ag teacht isteach agus ansin tagann Paul Galvin isteach agus tugann sé seans measartha éasca anois eile do Mark Poland. Ceann seo ar aghaidh na gcuaillí amach is níor cheart go mbeadh aon straidhn fén spéir leis an iarracht seo. Chéad scór den tarna leath mar sin agus an bhearna iata go pointe. Yeah, níl rud ar bith níos measa mar chosantóir nó mar imreoir agus tú i ndiaidh obair na gcapall a dhéanamh mar a bhí déanta ansin ag Marc Ó Sé agus ansin tagann duine éigin isteach le rud falsa agus feall a thabhairt ar shiúl go measartha éasca. Tá Donaghy, Sheehan agus Anthony Maher in aon líne amháin trasna na páirce anseo aige Ciarraí fé láthair. Donaghy an sprioc. Briste anuas aige Dan Gordon air sin agus Gordon dulta chun cinn. Donaghy chun a cheartú do á leanúint siar. Idir an dá linn arís deacrachtaí aige imreoirí aon tsaoirse fén spéir a dh'fháilt i seilbh na caide. Seo chugainn Donaghy. Pas ana-dheas coise amach go dtí Peter Crowley anseo. Barry John Keane. Tá fear nua curtha ar Barry John Keane, féachaint an bhféidir leis an tionchar atá aige ar an gcluiche a mhaolú anseo. Isteach anseo i dtreo Curtin. Ach Daniel McCartan, deartháir an bhainisteora, ag déanamh a ghnó go slachtmhar ansan. Déanta go maith aige istigh ansin. Bhuel, beirt acu ag stracadh as a chéile ansan, Turley nó Benny Coulter ag dul go talamh. Anthony Maher, ní bheidh James O'Donoghue róbhuíoch den bpas sin. Anois tá an moltóir tar éis rud éigneach eile a bhraistint anseo laistiar dá dhrom. Sé Peter Crowley an fear go gcuirfear cóir leighis air ach. Sílim go bhfuil Peter Crowley, go bhfuair sé soncadh ansin agus é ag dul chun tosaigh, go bhfuair sé gualainn agus yeah, díreach istigh ansin san éadán agus go bhfuil sin ag cur as dó ach mar a dúirt tú James O'Donoghue ní bheidh sé sásta ar chor ar bith leis an drochphas a fuair sé. Thug an-seans do Damien Turley amuigh ansin seilbh a fháil agus feicfidh muid arís sin, yeah, buille sa chlaigeann faighte ag Crowley ansin. N'fheadar an giorra anála nó b'fhéidir go bhfuair sé buille sa cheann ansan agus go bhfuil sparables ag cur as dó. Agus tá cluiche maith imeartha aige go dtí seo agus Jack Ó Conchúir sásta leis an taispeántas atá sé ag tabhairt ansin sa líne leathchúil agus ní bheidh Crowley ag iarraidh imeacht amach as an chluiche seo ar chor ar bith. 4,632 duine atá tagtha isteach go Páirc Esler tráthnóna chun an cluiche. sraithe seo a dh'fheiscint, Sraith Náisiúnta Allianz. Anois Peter Turley. Trasna na páirce. Fachta anso ag an Dún arís agus, bhuel, an é gur chaith sé an liathróid ó láimh go láimh nó rud éigin? N'fheadar go díreach ach James O'Donoghue, féach air seo, O'Sullivan istigh agus O'Donoghue ag teacht ar luas lasrach. Bhuel, tá pointe fachta aige Declan O'Sullivan ach b'fhéidir go mbeadh leathsheans ar bháide ansan ag O'Donoghue dá mbeadh an pas tugtha aige. Yeah, ach an-phas tugtha isteach ag James O'Donoghue isteach ag lámha Declan O'Sullivan agus bhí O'Donoghue ag iarraidh an pas sin a fháil ar ais arís agus dul fá choinne chúil ach caithfidh tú an pas sin a thabhairt go iontach sciobtha agus mura dtugann tú é díreach ag an am ceart, rinne O'Sullivan an rud ceart agus thiontaigh sé isteach agus ghlac sé an cúilín é féin. Ach arís eile, sin ag teacht ón cineál cinneadh a ghlac an réiteoir i lár na páirce an feall sin a thabhairt do Chiarraí agus a thugann an seans sin dóibh. Brendan McVeigh anso ón Ríocht, Ríocht an Dúin. Fachta anso ag Contae an Dúin arís agus Danny Hughes. Paul Galvin an dá uimhir 10 le chéile ansan. Benny Coulter anois. Is fada ó chonaiceamar tú Benny a bhuachaill. Yeah, agus níl tú ag iarraidh Benny a fheiceáil amuigh ansin, tá tú ag iarraidh Benny a fheiceáil istigh os comhair na cúl. Buaite go maith aige Laverty fé bhrú. Agus calaois déanta aige sna cosantóirí ansan agus beidh deis eile ar phointe anseo aige Mark Poland a shamhlóinn. Yeah, agus an réiteoir ag rá gur choinnigh Paul Galvin Conor Laverty ar an talamh ansin, nár lig sé dó éirí in airde díreach ansin, nár lig siad, nár thug siad seans dó dul amach leis an liathróid agus seasamh in airde arís. Mar sin McConville leis an iarracht seo ar an gciotóig agus tá sí stiúrtha ana-dheas ar fad idir na cuaillí aige. Aon phointe amháin arís ag scaradh na bhfoirne. Yeah, agus chonaic muid le linn an chéad 5, 10 mbomaite den chéad leath McConville ag feidhmiú go fíormhaith istigh ansin sa líne lántosaigh agus b'fhéidir, d'imigh sé amach as an chluiche agus b'fhéidir go gcuideoidh an cic saor sin dó theacht isteach ar an chluiche seo arís. Gan ach 2 scór fachta aige Contae an Dúin ón imirt go dtí seo, ceann aige Danny Hughes, ceann aige Dan Gordon ach seo chugainn Ciarraí arís ar an bhfrithionsaí, Peter Crowley. Siar go dtí Declan O'Sullivan, fear an-chruinn de ghnáth, seolta go gleoite ar fad aige O'Sullivan thairis an trasnán ach sé an t-am a tugadh dó ansan a dh'fhág Contae an Dúin ag fulaingt. Caithfidh tú dul ar ais go dtí lár na páirce agus an cic amach sin arís agus Brian Sheehan i lár na páirce an dóigh ar éirigh sé in airde agus an tuiscint a bhí aige go raibh Crowley thíos ar talamh ag fanacht ar an briseadh, bhris sé an liathróid síos agus ar aghaidh le Ciarraí agus ní raibh an Dún ábalta stop ar bith a chur leis an ghluaiseacht sin agus críoch iontach le Declan O'Sullivan. Briste anuas ansan aige Callum King. Briseadh faighte aige Danny Hughes. Isteach sa spás anso ag tabhairt cuireadh do Damien Turley teacht chun cinn. Ceann eile seolta isteach i dtreo na gcuaillí agus bhí san idir na cuaillí an-phointe ar fad ar fad ansan an tarna ceann inniu aige Dan Gordon. Ah Dan arís eile agus an meon atá aige tá sé ábalta a bheith aon áit ar an pháirc, amach sna cúil, i lár na páirce agus sna tosaithe agus sin cúilín iontach a thugann inspioráid don Dún agus éiríonn an slua in airde anois. Níl ach cúilín idir na foirne agus muid ag druidim isteach chuig an darna leath den darna leath seo. Sea, gach dara pointe atá acu sa tarna leath den tríú babhta anois sa tarna leath seo. Níl ann ach pointe ag scaradh na bhfoirne agus ceann maith eile buaite i lár na páirce aige Callum King an turas seo. Atá ag dul go maith istigh ansin sa dara leath. Feabhas mór ar chúrsaí i lár an ghoirt do chontae an Dúin. Mark Poland ag ullmhú anois féachaint cé atá istigh. Tá Benny Coulter ann agus tá a dhroim aige Marc Ó Sé leis an bpeil i láthair na huaire, nó sé Aidan O'Mahony atá á ghaire go deimhin féin. Idir an dá linn, seo chugainn McGinn á sheoladh isteach ansan ach lag-iarracht le ceart. Yeah, agus má amharcann tú ar an oiread sin atá curtha ar fóraoil acu, sin go dtí seo sa chluiche seo, 10 gcinn curtha ar fóraoil ag an Dún. So, ciallaíonn sin go raibh an-seansanna acu. Shíl mé féin agus Dan Gordon ar an liathróid an iarraidh sin go mbeadh sé féin sásta tabhairt faoin seans sin nuair atá dhá chúilín faighte aige roimhe seo. Bhuel, an ceann san imithe amach, bhís ag moladh an chic amach agus an imirt a dhein Ciarraí an turas deireanach ach an ceann san amach thairis an dtaobhlíne agus Contae an Dúin anois agus tréimhse maith máistreachta acu fé mar a bhí go deimhin sa chéad leath is dócha. An t-aon difríocht amháin ná nár éirigh leo scóráil agus seo chugainn Ciarraí, Brian Sheehan, Declan O'Sullivan anois agus tionchar an-mhór aige ar chúrsaí, Barry John Keane. Ruathar Mharc Uí Shé braite aige. James O'Donoghue. Siar go dtí O'Sullivan, isteach i lár slí anso go dtí Patrick Curtin. Déanann sé go maith agus éalú a chéad uair ach, bhuel, sonc sa drom fachta ansan aige. Níl fhios agam fán cheann sin agus muintir an Dúin, Dan McCartan, níl siadsan sásta leis sin. Shíl mé féin gur sheas siad in airde agus nár chuir siad lámh isteach. Titeann O'Donoghue ar an talamh maith go leor ach sílim go léiríonn siad smacht istigh ansin agus ní dhéanann siad aon feall so b'fhéidir ansin go bhfaca an réiteoir Conor Garvey ag teacht isteach sna glúine agus b'fhéidir gur sin. Bhí an fheadóg séidte fén dtráth san is dóigh liom. An raibh? Pé scéal é, Brian Sheehan. Ní haon ailís a leithéid sin agus an bhearna oscailte go 2 phointe arís aige. But mar a dúirt tú féin, a Bhriain, an difear idir na foirne ansin, chonaic muid Ciarraí ag gluaiseacht le gluaiseacht amháin agus scór faighte acu leis an Dún. Glacann sé 3 nó 4 de ghluaiseachtaí acu sula mbíonn scór ar bith faighte acu. Conor McGinn an turas san agus an chic saor géillte aige sin agus é ag rás siar anois i dtreo a chúil féinig, uimhir 15 ar a dhrom. Aige McGinn, cuimhnigh. Triúr anois atá fágtha aige Contae an Dúin ina leath féinig. Is an cluiche, bhuel, níl sé oscailte, níl aon sruth ceart leis an imirt. Declan O'Sullivan. Ó, tógtha go hálainn ansan aige Curtin, a chuirfeadh pointe ana-mhisneach ar an bhfear óg. Ana-phointe go deo, bhí 20 fada aige ach b'fhiú é agus tá sé ar chlár na scóir. Yeah, is fiú go mór bheith ag fanacht fá choinne ceann mar sin agus amharc, má amharcann muid siar air sin, Curtin, bhí fhios aige go raibh an cosantóir, go raibh McGinn ag teacht isteach ar a chúl aige agus go raibh sé ábalta an tseilbh a choinneáilt agus ábalta sin a stiúradh agus cúilín iontach críochnaithe aige ansin. Ach tá raic á dhéanamh aige Declan O'Sullivan sa tarna leath seo, an chéad dá phointe aige fhéinig agus do chruthaigh sé ceann ansan agus tá rith an ráis leis i láthair na huaire. Maher ag déanamh go maith. Seo chugainn anois Brian Sheehan, an bheirt lár páirce ag comhoibriú, Sheehan á bhualadh isteach agus ceann eile fós aige Ciarraí. Sin 3 cinn in achar 2 neomat. Ah, Brian Sheehan agus bhí tú ag caint ansin fá Declan O'Sullivan, tionchar s'aige ar an gcluiche ach an lear seo, Brian Sheehan, tionchar s'aige. Nach mór an difear a dhéanann sé do Chiarraí nuair atá sé ag dul chun tosaigh agus nuair atá spás aige le seansanna a chríochnú ar an dóigh sin. Sin 4 cinn atá faighte aige idir imirt agus ón ciceanna saora ar inniu. Fíormhaith amuigh i lár na páirce do Chiarraí. Arís botún ansan aige Conor Laverty. Contae an Dúin anois agus ionadaí ag teacht isteach nó beidh fé cheann soicind. Galvin isteach go dtí O'Sullivan. Buailte lena chiotóig aige Declan O'Sullivan, níl sé sin olc in aon chor mar phointe. Yeah, mar a dúirt tú cúpla bomaite ó shin, an darna leath agus an difear atá in imirt Declan O'Sullivan sa darna leath. Níl spás ar de chineál ar bith aige istigh ansin, an cosantóir istigh sa mhullach aige agus ábalta sin a stiúradh 3 cinn faighte aigesan, fíormhaith. An-chosúil leis an gcéad leath i ndáiríre, bhí an chéad. 10 neomat nó mar sin aige Contae an Dúin agus d'éirigh leo 3 cinn de phointí a aimsiú ceart go leor ach tá cheithre cinn as a chéile ag Ciarraí anois agus cuma na maitheasa orthu. Sheehan ina mháistir lár na páirce, Declan O'Sullivan ait go leor, Barry John Keane níosa chiúine i bhfad sa tarna leath seo. Is mór an chaint a bhí ar siúl sa chéad leath fá Barry John Keane agus an cluiche a bhí ar siúl aige ach na seanfhondúirí, bhí muid ag caint go bhfuil beirt nó triúr úr de dhíth ar Jack Ó Conchúir ach na seanfhondúirí atá ag déanamh an damáiste go fóill dó. Mar sin tá ionadaí eile istigh, Eoin McCartan an turas seo in áit Conor McGinn. Agus bhí muid ag caint roimh an gcluiche fán easaontas. Seo beirt atá díreach i lár an easaontais sin. Ambrose Moore i ndiaidh theacht isteach ach Eoin McCartan nach bhfuil ábalta bheith ag imirt do chlub s'aige mar gheall ar ghortuithe agus mar gheall ar nach bhfuil sé ábalta áit a fháil ach go fóill é féin, deartháir s'aige i gceannas ar an fhoireann agus sásta é a thabhairt isteach. So Ambrose Rogers istigh chomh maith. Is ábhar misnigh é sin cinnte do chontae an Dúin ach seo chugainn anois. Le Danny Hughes, seolta isteach cúl tar éis di ag feitheamh le briseadh, faighte aige McConville. Anois, ó, ana-bhlocáil go deo ansan, Aidan O'Mahony is dóigh liom leis an mblocáil, tá an chic ina dheilg sin. Bhuel, níl siad ró-chinnte, fear na gcótaí bána. Anois, cad a tharlóidh? Tá brat le hardach anso agus an pointe faighte aige Mark Boland ach ard-obair ag Aidan O'Mahony roimhe sin. Ach O'Mahony, amharc ar an chrógacht agus ar an léamh atá aige ar an liathróid agus an seans seo ag tabhairt ansin ag McConville go raibh sé ábalta an bloc sin a chur isteach. Fear mór, ar ndóigh, glacann sé tamall sula bhuaileann an liathróid an cos ach O'Mahony fíormhaith agus ardmholadh dó. Mar sin tá an cluiche i bhfad Éireann níos fearr anois sa tarna leath seo. Ceann san briste anuas aige buachaillí an Dúin. Declan O'Sullivan tagtha an-fhada siar ansan agus go deimhin féin tá an tseilbh faighte aige. Anois an slua ina meath ag iarraidh imreoirí an Dúin a ghríosadh anso. Calaois déanta ansan ar Bhenny Coulter, Peter Crowley agus fear eile cliathánach leis. Seo freagra maith, chaithfeá a rá, chun a gceart a thabhairt don Dún, abair, cheithre phointe saor aige Ciarraí agus freagra maith is ea é seo. Sin é go díreach agus an scór deireanach a fuair siad, Danny Hughes agus chonaic tú cé chomh ocrach is a bhí sé ag iarraidh an Dún a bhrú chun tosaigh agus arís seans eile dóibh anois an bhearna sin a dhruidim. Buailte isteach aige Boland agus le cabhair an chúil is dóigh liom, an bheart déanta. Anois, maith go leor nuair atá an rud ag dul go maith do Chiarraí, nuair atá seilbh acu, Declan O'Sullivan, Brian Sheehan, tá imreoirí, níl imreoirí níos fearr ar áit ar bith sa tír ach anois agus an Dún ag teacht ar ais agus brú ar Chiarraí anois, feicfidh muid anois cad é mar atá siad. Cheithre phointe aige Mark Boland do chontae an Dúin. Anthony Maher. Seolta isteach ansan agus, bhuel, Daniel McCartan is dóigh liom an fear go bhfuil an chic saor tugtha ina choinne. Ach. Níl fhios agam fán réiteoir seo, níl fhios agam fá chuid de na cinnithe atá déanta aige inniu agus ag amharc air seo, cad tuige nach ligeann siad d'imreoirí amuigh ansin peil a imirt in áit stop a chur leis i rith an ama, i rith an ama mar gheall ar bunrudaí. Bhuel, ní dóigh liom gur bhronn sé an chárta ansan ach caithfidh mé a rá an méid a chonaic siad ansan, bhí McCartan ag úsáid a nirt chun dul chun cinn ansan is dóigh liom gurb é Patrick Curtin a bhí ina choinne ach is é críoch agus deireadh na mbeart ná go bhfuil deis aige Brian Sheehan anois ar phointe eile a aimsiú agus cuachta isteach go hálainn ar fad aige. Cúilín eile faighte aige agus nuair atá Brian Sheehan agat, má dhéanann tú feall ar bith taobh istigh de do leath féin, ciallaíonn sé go bhfuil an-seans ann go bhfaighidh Ciarraí agus fhoireann eile cúilín agus sin atá déanta ag Sheehan inniu. Ach bhí tú ag caint, Brian, fán chéad leath, bhí tú ag caint fá na réiteoirí agus go mbíonn siad ag díriú isteach ar rud amháin. Ní thuigimse cad tuige, caithfidh siad bheith ag díriú isteach agus rud a phiocadh amach agus a bheith dírithe air sin i rith an ama. Cad tuige nach bhaineann siad úsáid as cineál an tuiscint atá acu ar an chluiche agus bheith ábalta bheith ag amharc agus bheith siosmaideach agus a rá níl salach ar bith sa chluiche seo, ligfidh muid do na himreoirí peil a imirt. Anois, gortú ag cur as do ghualainn Mharc Uí Shé anso. Ach ní athróidh sé an cúrsa is dóigh liom. Mar sin, cheithre phointe idir na foirne, mar a chíonn sibh. 15 neomat nó mar sin le dul go ceann scríbe sa tarna leath seo. Agus dá ngeobhadh aon fhoireann cúl anois, is dóigh liom go mbeadh sé an-chinniúnach ar fad ar fad. Ceann san buaite i lár na páirce do chontae an Dúin aige. Is dóigh liom Laverty, is dóigh liom gur chaith sé iarracht de dhorn le Kieran Donaghy ansan ach ar éigean a bhain sé an ceann amach mar bhí sé, ní raibh sé ard a dhóthain. Anois seo chugainn an Dún arís. Isteach go dtí Coulter. An-chiúin feadh an lae. Deis anseo aige ar aghaidh an chúil ach cé mhéad ama a theastaíonn ó Benny Coulter? Bhí sé ceart aige scaoileadh fé roimhe sin. Yeah, bhí seans aige scaoileadh leis an liathróid. Ní raibh sé ar a chompord tabhairt faoin seans sin fá choinne cúilín. Bhí sé idir dhá stól, idir dhá chomhairle agus an réiteoir i ndiaidh a rá gur chaith sé an liathróid sin. Rud nár dhein is dóigh liom ach pé scéal é James O'Donoghue. Trasna anso mar a bhfuil Anthony Maher anois. Barry John Keane agus Ciarraí arís ag moilliú na himeartha. Marc Ó Sé. Staidéartha a thabharfaimid air seo mar ghluaiseacht, an tógaint an-mhall ach tá an tseilbh fós acu. Paul Galvin anois i lár na páirce díreach, trasna anseo go dtí Kieran Donaghy. Conor Garvey ansan a d'iarraidh Declan O'Sullivan a chur dá bhuille. Ach táthar ag scaoileadh leis na Ciarraígh na pasanna seo a chur le chéile agus gan mórán buillí á mbualadh orthu ná gan mórán teangmhála á dhéanamh leo ach ar deireadh Callum King ag teacht isteach ansan. Ní fhaca muid Kieran Donaghy mórán ar chor ar bith sa darna leath seo agus nuair atá an liathróid mar sin agat thart fán ghiota seo den pháirc, b'fhearr i bhfad Donaghy bheith istigh ar imeall na cearnóige agus bheith ábalta é a chaitheamh isteach aige. Droch-cheann aige Dan Behan agus buaite thar n-ais aige Laverty. Anois seo chugainn ar bhrionsaí Contae an Dúin. Buailte chun cinn i dtreo McConville. Mark Boland. Duine curtha dhe aige ach arís tá caighdeán na bpasanna láimhe go háirithe anseo íseal go maith tráthnóna ón dá fhoireann chaithfeá a rá. Agus Benny Coulter. Yes, Benny, sílim. Go sé cárta anseo. Míshásta faoin cinneadh a thug an réiteoir cúpla bomaite ó shin agus fá na cinnithe atá déanta aige inniu, sílim go bhfeicfidh muid ansin Benny ag labhairt leis ag iarraidh a rá, bhuail mé é le mo dhorn, ní thuigimse cad chuige ar thug tú an feall sin nó an ceann níos léithe. So, Benny agus mífhoighneach anois, sílim, leis an réiteoir ach is suimiúil an rud, níl lucht Chiarraí, foireann Chiarraí ag tabhairt amach don réiteoir inniu. B'fhéidir go bhfuil siad i ndiaidh na focail a dúirt Jack Ó Conchúir i rith na seachtaine a ghlacadh ar bord. Mar sin cárta ag Benny Coulter. Ionadaí ag ullmhú do Chiarraí ón dtaobh thall, beirt acu go deimhin. Ach idir an dá linn. Trasna anseo mar a bhfuil Peter Crowley. Anthony Maher anois. Declan O'Sullivan istigh agus ruathar amach anois á dhéanamh aige. Bhuel, chuaigh Laverty isteach ansan ábhairín beag míchúramach leis na glúine, is dóigh liom. Yeah, agus thuig sé ag an am cad é a bhí ar siúl aige, thit sé leis na glúine ar chloigne ansin Anthony Maher agus beidh sé suimiúil cad é a dhéanfas an réiteoir faoi seo. Sea, bhí sé stractha chun talún ar dtúis aige agus. Tá sé ar shiúl. An réiteoir i ndiaidh a ráit leis imeacht leat. Cárta buí a bhronn sé ar dtús, go bhfios dom ní raibh aon chárta buí roimhe seo aige. No, agus go bhfios domhsa ní raibh cárta buí scríofa agamsa anseo ach an réiteoir i ndiaidh a ráit leis imigh leat. Bhuel, tá sin suimiúil anois. Sin é an, is cinnte go raibh cárta buí tuillte aige ach do bhronn sé cárta buí ar dtús. Look, amharc anseo, tuigeann sé go rí-mhaith cad é atá ag dul ar aghaidh ansin aige. Chonaic sé Maher ag titim ar an talamh agus léim sé air leis na glúine in airde. Sílim go dtearn an réiteoir meancóg ar dtús gur bhronn sé an cárta buí. Cárta dearg díreach atá tuillte don cheann sin. Bhuel, agus an méid sin ar fad ag dul ar aghaidh, tá David O'Callaghan tugtha isteach aige Jack O'Connor agus is dóigh liom go b'é Patrick Curtin b'fhéidir atá tar éis an pháirc a dh'fhágaint ach táim deimhneach go bhfeicfimid é sin arís a Chonaill ach cinnte bhronn sé cárta buí ar dtúis air, ní raibh aon chárta buí fachta roimhe sin aige. Brian Sheehan, tiomáint, á sin! Ar dóigh. Pointe iontach ar fad aige Sheehan ansan ón dtaobhlíne. Taobh amháin den pháirc nó an taobh eile, cibé áit atá tú ag iarraidh do Bhrian Sheehan ciceanna saora a ghlacadh agus a chur thar an trasnán, thar an. Spota dhubh i rith an ama, Brian Sheehan, ach laoch. Anois tá Laverty tagtha isteach anseo a d'iarraidh a chur ina luí ar an moltóir nár bronnadh cárta buí air. Bhuel, tá sé fágtha ar an bpáirc aige chun a cheartú don moltóir. Tá botún déanta aige, tuigeann sé, agus tá mo dhuine scaoilte isteach arís. An fhaca riamh é sin? Riamh i do shaol? Riamh. Charlie Redmond ag dul siar chuig 1995 le Tyrone, Charlie Russell. John McEntee 2007, Cluiche Ceannais na hÉireann, 2 chárta buí, fágadh ar an bpáirc é. D'fhan sé ar an pháirc. So mar sin an Dún arís agus cúigear ar an bpáirc acu. Féach ar an gclog anois, 10 neomat mar sin le dul, Galvin. Isteach go dtí O'Callaghan, an fear nua, Barry John Keane ar a shuaimhneas. Á, tá sé sin go hálainn ar fad aige Barry John arís. An-chruinn go deo. Agus tá na Ciarraígh ar fheabhas ag tógaint na scóranna sa tarna leath seo. Ar fheabhas agus mar a dúirt muid nuair atá seilbh acu, críochnaíonn siad an tseilbh sin le scór i rith an ama. Ní fhaca muid mórán de Barry John le linn an darna leath den chluiche seo ach a luaithe is atá seans aige, tá sé ábalta é a chríochnú. An difear idir foirne. Calaois déanta ansan ag Ciarraíoch i lár na páirce, sé cinn de phointí anois ann, níl aon amhras ach go bhfuil scór agus báide ag teastáil anois uathu má tá siad le haon tseans a bheith acu. Danny Hughes. Daoine anseo acu ceart go leor, Mark Boland ar dhuine acu ach an-chuid cosantóirí ann ach tógtha go tapaidh. Isteach anseo go dtí Ambrose Rogers ach ceathrar nó cúigear á phlúchadh san agus ardaithe leis ag Brian Sheehan ansan thiar. Déanta go fíormhaith acu is téann sin Ambrose ar an liathróid ag iarraidh bealach s'acu a bhrú fríd i dtreo na cúil. Beirt nó triúr de chosantóirí Chiarraí thart air agus feall ar bith déanta agus ábalta an liathróid a bhaint ar ais. So sé Kevin McKernan atá ag ullmhú do chontae an Dúin anseo agus an chuma ar an scéal go mbeidh sé siúd ag teacht isteach in áit Callum King. Agus é dulta sall ar dheis sa líne leath-thosaigh. Yeah, ceapaim Callum King i gcónaí bíonn comhartha ceiste ann fá aclaíocht s'aige i lár na páirce, Kevin McKernan, na cosa atá aigesan i ndiaidh a theacht isteach. Tá mé ag féachaint amach ar an bpáirc, sé Conor Laverty atá ag faire Brian Sheehan fé láthair agus abair tá buntáiste mór ó thaobh airde ansan aige Sheehan. Peter Crowley, ard-chluiche imeartha aige Crowley chomh maith, tiomáint isteach ansan ach, bhuel, an láimh ábhairín beag scaoilte aige Declan O'Sullivan ansan. Sílim gur tharla taisme ansin nó rud ar bith déanta ansin. Conor Garvey a bhuaigh an chaid ansan ach O'Sullivan, rinne sé teangabháil éadrom go maith chaithfeá a rá lena cheann agus ní gá aon chárta a bhronnadh ar an méid sin. Anois an bhfuil aon teacht as an sáinn seo ag imreoirí an Dúin. I ndáiríre ní raibh aon radharc fén spéir acu ar chúl Chiarraí ó thosnaíodar, níor chruthaíodar aon tseans le deáramh i ndáiríre. Laverty ag comhrac, déanta go maith aige Declan O'Sullivan agus tá O'Sullivan sínte ar an dtalamh i gcónaí. Donaghy trasna na páirce. Danny Hughes a d'iarraidh teacht taobh a chúil de san, isteach go dtí O'Donoghue anois. Ar an gciotóig, an-ard ar fad aige O'Donoghue agus ar dheis agus ar fóraoil. Yeah, ach arís eile Brian Sullivan agus an liathróid aige i lár na páirce ábalta an liathróid sin a chur amach chuig Donaghy agus ní fhaca muid mórán de Donaghy isteach chuig Donoghue agus mí-ádh nach raibh siad ábalta cúilín a fháil mar gheall ar an ghluaiseacht sin. Ach seo tubaiste, seo rud a tharla anseo do Declan O'Sullivan. Titeann sé, sílim. Ó, sin é ag teacht isteach. Garvey i ndiaidh theacht isteach. Conor Garvey. Yeah, agus cuimhnigh go bhfuil Garvey ar chárta buí. Ó, i ndiaidh theacht isteach go hiontach mall air. Fuair Garvey cárta buí sa tríú nóimeat den gcluiche. Yeah. Agus más rud é go bhfaca an réiteoir sin, bheadh sé ar shiúl. Sin iontach contúirteach mar bhí Declan O'Sullivan oscailte, bhí a chorp oscailte, ní fhaca sé duine ar bith ag teacht isteach. Bhuel, tá seo suimiúil anois. Bhí an maor líne ar an dtaobh thall, bhí baint aige sin le. Yeah, agus tá maor taobhlíne díreach in aice leis sin, i ndiaidh a bheith ábalta sin uilig a fheiceáil, cad tuige nár dhúirt sé don réiteoir, Unc, seo an maor taobhlíne, cúpla slat ar shiúl. Ah! Dochreidte. Bhuel, is dóigh liom go bhfuil an moltóir chun ligean don imirt dul ar aghaidh anso ach níl aon amhras ach go bhfuil an t-ádh dearg le Conor Garvey a bheith fós ar an bpáirc anso. Fad a bhí an méid sin ar fad ag tarlúint, gan dabht, chuir James O'Donoghue an liathróid ar fóraoil agus mura bhfuil dul amú orm, sin é an chéad iarracht ar fóraoil aige Ciarraí sa tarna leath seo. Ceart agat. Seolta isteach i dtreo an chúil ansan. Declan O'Sullivan ag teacht isteach. Ceathrar cosantóir ina thimpeall. Siar anso agus, bhuel, an ceann san curtha ar fóraoil ansan aige. Ach a Bhriain, is maith an rud, is breá an rud é bheith ábalta Declan O'Sullivan a fheiceáil i ndiaidh buille mar sin. Díreach ar ais isteach san imirt, cróga agus dul leis an liathróid a bhaint arís. Bhuel, i ngan fhios dúinn a tharla sé ach tá an cárta buí sin bronnta ar Chonor Garvey agus é curtha den bpáirc. Caithfidh mé a rá ná feaca an cárta á bhronnadh air ach níl ansan ach an ceart, i ndáiríre. Tuillte go ceart aige. Níl aon chúis gearáin aige as bheith curtha den pháirc mar gheall air sin. Bhuel, le ceart tá an cluiche imithe. Ana-bhriste ar fad, fad le 5 nó 10 neomat anuas. Agus cheithre neomat go leith nó mar sin le dul, sé cinn de phointí farasbarr aige Ciarraí agus fear breise chomh maith céanna acu. Agus an chuma ar an scéal gur ag Ciarraí a bheidh na pointí ach cad a tharlóidh ó thuaidh? Dún na nGall á fhéachaint le Corcaigh, beidh an cluiche sin ó thosach deireadh againn daoibh i ndiaidh na himeartha anseo agus na buaicphointí ansan ó chluiche na hoíche aréir. Ach pé seans a bhí ag Contae an Dúin tá sí imithe anois leis an gcárta dearg san a bronnadh ar Conor Garvey ach níl aon ní raibh aon dul as ag an moltóir ach an cárta a bhronnadh. Anois isteach i lár slí anso Damien Turley. Galvin arís. Lorg oibre, sásta dul siar ag cabhrú leis na cúlaithe. Mar sin fágann sé seo go bhfuil go leor le déanamh aige Contae an Dúin má tá, má ghlacaimid leis go mbuafaidh Ciarraí é seo an chéad chluiche buaite acu age baile i gcoinne Dhún na nGall ach ó shin i leith droch-chluiche, drochthaispeántas ceart i gCorcaigh agus Ciarraí tar éis ceacht a thabhairt dóibh ó thaobh scórála go háirithe sa tarna leath seo. Ach é sin ráite agam tá ceann eile curtha ar fóraoil acu. Yeah, seans eile curtha ar fóraoil, an darna seans ag Ciarraí, an ceann curtha ar fóraoil acu sa darna leath, níl mórán de sin déanta acu. An cruinneas sin atá ag Ciarraí an rud is mó a dhéanann an difear sa chluiche seo. Danny Hughes. Kieran Donaghy, rás trasna anso, d'iarraidh é a chur dá bhuille. Dan Gordon arís, ciúin go maith sa tarna leath, Dan. Laverty anois. Níos sia isteach anso, tá siad ag iarraidh báide a oibriú. Ceann ard seolta isteach i dtreo an chúil. Beirt chosantóir ann agus ana-ghabháil ar fad aige Behan ansan. Ar dóigh amach is amach go bhfuil lánchúlaí mar sin ábalta an liathróid a phiocadh amach as an scamall mar sin maith thú Daniel Behan. Anois gan ach duine chun cinn, sin é Declan O'Sullivan agus an chaid sin tomhaiste go hálainn aige. Níl éinne aige ag tacú leis má tá. David O'Callaghan, té is cóngaraí dhó, Galvin ag teacht anois ach gan aon deabhadh fén spéir ar thosaithe Chiarraí dul chun cinn. Peter Crowley, an leathchúlaí, teacht i gcabhair ar Paul Galvin ach é curtha go holc ar dheis agus ar fóraoil ansan aige. Agus arís, just, tá difear caighdeáin, tá difear an leibhéal, difear idir leibhéal atá ann, áit a bhfuil Ciarraí agus áit a bhfuil an Dún faoi láthair. Cé atá roghnaithe agat mar laoch na himeartha, a Chonaill? Bhuel, tá cúpla taispeántas amuigh ansin, Barry John Keane sa chéad leath a bhí ag feidhmiú go fíormhaith, bhí cúpla cúilín faighte aige, Declan O'Sullivan sa darna leath a bhí iontach maith ach Brian Sheehan amuigh ansin i lár na páirce. Sé phointe faighte aige amuigh ansin idir ciceanna saora agus ón imirt. Go maith ag feidhmiú i lár na páirce chomh maith. Tuillte go maith aige laoch na himeartha inniu ná Brian Sheehan. Sheehan ag éirí in airde ach an briseadh fachta anseo do Chiarraí aige Eoin Brosnan is dóigh liom, má dh'aithním an sé sin Brosnan go deimhin atá tagtha isteach ansan. Kieran O'Leary agus Colm Cooper an t-aon bheirt ó Chrócaigh Chill Airne ná fuil ar fáil aige Ciarraí inniu. Neomat le dul agus pé am cúitimh gortaithe atá fógartha agus tagtha isteach leis do Chiarraí tá Daithí Geaney. Dún fós a d'iarraidh a slí a dhéanamh suas fén bpáirc ansan agus calaois déanta ansan aige Brian Sheehan. Bhuel, féach ar seo. Istigh gan aon chaid in aon ghair dóibh. An-chuid daoine ag cosaint ansan do Chiarraí agus imreoirí an Dúin á dtionlacan amach agus ceann eile gafa go deas aige Behan ansan istigh. Agus ba dheacair cruth ar go leor ceisteanna fá lánchúlaí Chiarraí cé a bheas istigh ansin. Behan i ndiaidh cur le ainm s'aige inniu. ar liosta agus le ar fhoireann Jack Ó Conchúir. Brosnan. Féach ar seo, beirt Chiarraíoch ann, James O'Donoghue, ní hé ach David O'Callaghan. 3 neomat a deirtear linn a chuirfear leis an 70 neomat anseo agus, bhuel, tá an croí tite anois as imreoirí an Dúin agus na Ciarraígh ag éirí suaimhneas á phasáil trasna na páirce, trasna go dtí Donaghy. Bhís ag caint go raibh Behan go maith dar leat, ach cad é ar fad le Donaghy ar an gcliathán, a Chonaill, an dóigh leat go n-oibreoidh sé ansan? No. Sílim, más rud é go bhfuil Donaghy le bheith ag imirt, tá sé istigh i lár, i lár na páirce nó istigh sa líne lántosaigh ar imeall na cearnóige duit. Bhuel, sa líne lántosaigh i láthair na huaire. Is dóigh gurb é Daithí Geaney a bhí ansan ag comhrac do Chiarraí, bhuel ní hé a chuaigh go talamh, b'fhéidir gurb é O'Donoghue a bhí ann. Ach pé scéal é an Dún anois agus 2 neomat go leith le dul ach tá sé seo thart mar chomhrac agus é buaite aige Ciarraí le taispeántas an-mhaith scórála sa tarna leath seo. Declan O'Sullivan sa chéad 20 neomat dochloíte sa tarna leath seo ach Brian Sheehan ó thosach deireadh ina mháistir ceart i lár na páirce agus na ciceanna saora, taispeántas den scoth ó chiceanna saora aige, ceann díreach thíos fúinn anseo ní rófhada ó shin, ionchurtha le haon chic saor a chífidh tú is dóigh liom i Sraith Náisiúnta na bliana seo. Agus ní chuireann rudaí isteach air, ní bhíonn sé faoi strus, ní chuireann rud ar bith stró air, tá sé ábalta, is cuma cad é atá ag titim amach thart air le linn an chluiche, ábalta seasamh agus na seansanna sin a ghlacadh i rith an ama do Chiarraí. Agus fiú a Bhriain, má smaoiníonn tú siar chuig cluiche ceannais na hÉireann anuraidh in éadan Átha Cliath, bhí sé ar dóigh agus ag feidhmniú ar dóigh le fada an lá do Chiarraí. Tá cúpla athrú déanach á dhéanamh aige Jack O'Connor, Jonathan Lyne tugtha isteach aige agus Brian Maguire agus Anthony Maher is dóigh liom an bheirt atá tar éis an pháirc a dh'fhágaint. Ach Declan O'Sullivan fós breabhsach go maith ansan thuas. A luaithe agus a deireann tú é sin gan dabht, cailleann sé seilbh ar an bpeil. Sin mar a bhíonn. Danny Hughes. Neomat nó mar sin fágtha agus níl ann á dhéanamh aige Contae an Dúin anois ach a d'iarraidh slacht éigin a chur ar chlár an scóir anso mar go bhfuil buaite go maith orthu sa tarna leath seo. Mark Boland isteach isteach anso agus bhuel sin drochghreamú ceart go leor ansan ag an bhfear a tháinig isteach ní rófhada ó shin, Jonathan Lyne. Yeah, agus tarlaíonn sin in amanna, fear ionaid ag teacht isteach go mall ar an chluiche, níl sé ar a chompord nó ar a shuaimhneas nó níl sé ag an luas céanna is atá na himreoirí eile agus in amanna tugann tú ar shiúl meancóganna agus feallanna amaideach agus tú i ndiaidh theacht isteach. Ach arís, i bhfad, i bhfad. Ceisteanna go fóill ann fán Dún. Cad é tá James McCartan ábalta a ghlacadh amach as an gcluiche seo? Tá sé deacair a rá. Agus, bhuel, drochlá ceart do chontae an Dúin anseo, Mark Boland á chur san ar fóraoil ach n'fheadar cad is féidir, an-bheagán a déarfainn a thógfaidh sé amach as an gcluiche seo. Deacair a rá cad é a ghlacfaidh sé amach as an gcluiche seo. Ach na seansanna a bhí acu, an oiread sin atá curtha ar fóraoil acu, gur chríochnaigh siad le 8 gcúilín taobh istigh de 70 bomaite den imirt ag leibhéal sinsir idirchontae. Tá sin go holc agus ní raibh seans ar bith acu fá choinne cúl i rith an chluiche seo. Agus níl aon scór fachta acu ón ochtú neomat den tarna leath seo. Mar sin tá na pointí sraithe seo buaite aige Ciarraí. 2 chluiche buaite as baile acu, ceann i mBleá Cliath, ceann anseo i gContae an Dúin. An ceann aige baile chailleadar i gcoinne Ard Mhacha, ní chuirfidh san aon mhairg fén spéir ar Jack O'Connor. Beidh sé ana-shásta déarfainn leis na himreoirí nua go háirithe, Peter Crowley ana-mhaith, Bohane go maith, James O'Donoghue go maith, ach na seanfhondúirí sa tarna leath, Declan O'Sullivan agus Brian Sheehan laoch na himeartha, siad siúd i ndáiríre. a sheol an bád isteach sa chuan go cúramach dóibh. Donaghy, bhuel, chomh ciúin b'fhéidir agus a bhí daoine ag tuar go mbeadh sé. Galvin an-ghnóthach, an-éifeachtach mar a bhíonn i gcónaí. Contae an Dúin díomách go maith anseo ar Pháirc Esler tráthnóna agus ar deireadh thiar seo mar a chríochnaigh sé, Ciarraí 14 phointe, an Dún 8 bpointe. Sea, bhuel taispeántas i bhfad níos fearr ins an dara leath ag Ciarraí ná faoi mar a bhí acu ins an gcéad leath, caithfear a rá. An chéad scór den gcluiche faighte ag Mark Boland don Dún ach bhí Ciarraí níos éifeachtaí. Barry John Keane le 3 chúilíní, a sheans faighte aige ón mbainisteoir tráthnóna inniu agus an deis sin tapaithe aige. 2 chúilín i ndiaidh a chéile ag Danny Hughes agus ag Dan Gordon ag tabhairt dóchas don Dún ach chun a cheart a thabhairt do mhuintir Chiarraí, Bhíodar níos slachtmhaire ina gcuid imeartha tríd an rud go léir agus d'éirigh leo na scóranna a aimsiú nuair a bhíodar ag teastáil. Bhí claochló iomlán ar a gcuid imeartha anseo ins an dara leath agus Ciarraí ag buachaint ar a suaimhneas agus sé phointe d'fharasbarr a bhí idir na foirne agus laoch na himeartha is ea Brian Sheehan agus tá Brian tagtha chun labhairt linn agus Jarlath ar dtús báire chun an gnó a dhéanamh. Brian, comhghairdeachas. I know it is most important I suppose that you get the 2 points on the table but a much improved performance, I'd imagine. You were happy with the way that Kerry played today. Yeah, we were. We were disappointed with the performance we had against Armagh 3 weeks ago. It wasn't Kerry what we want to be. We were flat, dead. And fair play to Armagh, they came down and really put up to us, but we knew we put in 3 hard weeks of hard work and we knew if we came up here it'd be a great win for us to come away with 2 points and really set us on the go for the league. I know Jack had said after the games that talking to referees and back chat and all that sort of stuff had to disappear. Was that gone as well today? It was, yeah. I mean, it's something that shouldn't be going on, but I think that in fairness our discipline was very good today and may it long continue for the rest of the league and championship. And now one of the most amazing incidents also happened on the field of play today where a man got a red card and was brought back, Conor Laverty. The Kerry fella stayed well away from any controversy in that particular instance, but I mean it was one of the most strange things. I don't know whether you guys were aware of what was happening at the time. No, I just said, look, we hadn't a clue, to be honest. So, we just saw the incident and we just presumed it was a straight red for the offence that was committed. But look, if the referee made a genuine mistake, he made a genuine mistake, and we've no theories of that, no problem with that. If he deserved to be sent off, well and good, but if he didn't, so be it, and that's the referee's opinion. All right, Ceart go leor. Now looking on to the next day, Donegal. You're top of the league now with Mayo, of course, things motoring well. Yeah, motoring well. I must say, this disappointment of performance, I suppose, in the attitude we had against Armagh a couple of weeks ago. But look, we came up here now, really gave it a great effort and came away with 2 points. So all we do now is concentrate again and Donegal next weekend inside in Killarney and hopefully come away with 2 more points again. Okay, great performance, Brian. Go raibh míle maith agat as labhairt linn anseo tráthnóna inniu. Sea, bhuel, an turas déanta ag tacaitheoirí Chiarraí atá anseo taobh thiar dínn agus, bhuel, comhghairdeachas leo san. Is dóigh liom, tá Jack tar éis teacht chun labhairt linn chomh maith. Jack, comhghairdeachas. Bhfuil tú sásta, bhfuil tú tógtha, bhfuil gliondar croí agus lúcháir ort anseo tráthnóna? Tá sé róluath sa bhliain fós, a Mhichíl, chun a bheith mar sin ach táimid i bhfad níos sásta ná mar a bhíomar 3 seachtaine ó shin mar bhí, is dócha go raibh an meon nó an intinn i bhfad níos níos fearr againn inniu agus mar a deirtear tá an intinn i gcónaí níos láidre ná an corp so táimid sásta ceart go leor. Déarfainn ní raibh tú 100% sásta dul leis an gcéad leath, raibh? Ní raibh, but i ndáiríre bhí bhí an gaoth láidir agus bhí sé an-dheacair scóranna a fháil thuas ansin ach sa dara leath ansin fuaireamar na scóranna agus go mór mhór Brian ansin do fuair sé cúilíní iontach ansin ach an rud is rud is mó a thógas féin ón chluiche ná bhí an ráta oibre i bhfad níos mó ná mar a bhí sé i gcoinne Ard Mhacha. Agus thug tú do sheans dos na leaids óga teacht isteach, a leithéidí Peter Crowley, an-fheiceálach sa leathlíne, James O'Donoghue agus Curtin istigh sa chúinne. Raibh tú sásta leis an méid a thugadar san don bhfoireann? Yes, ana-shásta agus Barry John Keane chomh maith. Fuair sé 4 cúilíní ansin agus ana-shásta leo agus sin an rud is mó, sin an sprioc is mó atá againn sa sraith i mbliana chun peileadóirí nua a fháil agus ionas go mbeidh an painéal láidir againn don chraobh. Dúirt tú linn nach é an sprioc atá agat an chraobh, an tsraith a bhuachaint. Tá sibh ar bharr na sraithe though, Jack. N'fheadar. Bhuel, le Maigh Eo atá. An ea? Yeah, yeah, tá sé sin alright. Tá aistear fhada againn ar ais go Ciarraí so giorróidh sé sin an bóthar. Cinnte. Go raibh míle maith agat Jack Ó Conchúir as labhairt linn anseo tráthnóna. Bhuel sin é mar sin. Tá sé cloiste agaibh anseo. Beidh muid ar ais libh arís gan dabht Dé Domhnaigh seo chugainn agus Bleá Cliath ag imirt in aghaidh Corcaigh sa dara babhta den tsraithchomórtas iomána agus beidh na peileadóirí ag imeacht chun páirce ansan sa cheathrú babhta den tsraith peile in aghaidh Ard Mhacha. So dhá chluiche, iomáint agus peil den scoth ag teacht ó Pháirc an Chrócaigh ar GAA Beo tráthnóna Dé Domhnaigh seo chugainn. Ceart go leor, bhuel, bua thar a bheith tábhachtach dá bhfaighidís é a fháil, ag teastáil ó Dún na nGall in aghaidh Chorcaigh i mBealach Féich tráthnóna. Sin an chéad aicsean eile atá againn daoibh anseo ar GAA Beo. Ná himígí áit ar bith, beimid ar ais libh gan mhoill.